The best music mix on here on Di oras ngayon, Remix. alas 2:05, Tenerife, Spain. Negros Mix Club. Music mix on here on Manipod dito'y Santa Cruz, Tenerife, Spain. Iti sumarunin na po nga barang. Iti Facebook page. Iti liwliwa kilayaw. Dagiti OFWs nga Ilocano. Dagto'y manan kakabsat ti programa. Dagiti Ilocano. Dagiti OFWs nga agpadpadaan. Kastamit ka dagiti dagta Pilipinas kakabsat ken gagayem. Naimbag nga malem. Naimbag nga bigat. Naimbag nga aldaw. Ken naimbag nga rabiyo amin apo dita Pilipinas.
dagiti OFWs, ayan man nga sulit lubong iti ayan nyo, iti dayto nga ganito, kablawan kayo apo iti naragsak nga daw yo amin. June 14, 2020, iti mabilang ket may salang na po nga Domingo, mapantayon iti Grand Finals, iti singing contest, dagiti 14 finalists, babayan iti Smule application. Kada kayo amin na po nga online, mabalin yon nga i-share. When no, i-like dahito yung programa, tapno ti kasta po, adaan kayo iti chance nga mga bak, kada iti question, iti preload ngayon nag-ipasungbat madamdama, kada kayo amin na po, patpatgek nga deng-deng iti dahito nga kanito. Kada kayo amin na po, naimbagal daw yo, happy watching, kada kayo amin nga awan iti labas na. Agyos na, tiagni na kada kayo kakabsat. Laglagipin nyo kakabsat, may kadwa nga kanta dagiti 14 finalists inak i-present kada kayo ti daytoy nga Gundaway. Isu nga station kayo lain nga po, agyang kay dito iliwliwaken rayaw dagiti OFWs nga Ilocano tapno ti kasta mangigan ken mabuhayo dagiti agkakaring nga 14 finalists iti Grand Finals into June 21, 2020. Part 2 na madamdama, ado apo iti ipa-question ko kada kayo nga pangabakan nyo, iti aglalaok nga preload, iso nga shout out, madamdama apo ito no ang part 2 na. Naimbaga po nga na panagbubuyay iti 12 nga admin ko. Dagiti amin nga sponsor iti daytoy apong page, iti liwlewa ken rayaw dagiti OFWs nga Ilocano, agyam-yaman na kakabsat ken gagayem, iti ayayat yo, iti daytoy numo, kastamat iti daytoy nga programa, tano awan kayo apong nga sponsor, daytoy apong nga page, iti liwlewa ken rayaw dagiti OFWs nga Ilocano, saan nyo apong nga mabuya, when numangigan iti tangatang gaputawan dagiti sponsor na iti daytoy po nga kanito. Agyaman na kada kayo amin nga sponsor po. Kayo apo nga na 57 online, pangasi yo apo tayo share yo apo. Tiag share adan to tsansa ng mga bak kada kiti preload nga nakisagsagot kada kayo amin kakabsat nga viewers. 58 online kurang pa apo tag buya. Dagiti 14 finalists kakabsat na imbangal daw yung kada kayo apo. Sapay kuma. Agtumar kayon ti makapanerbyos, agas ti nerbyos. Tamok kada kakwada apo, agner-nerbyos dan iti daytoy nga Gundaway. Kayat ko nga iksagsagot daytoy nga umuna nga sunata, para kada kayo amin na pong agbuy-buya, nakitaktatay ni DJ Arnel Takmo, iti Pinoy Home Radio, iti Pagilian nga Kuwait, dayto iti para ken kaser, ken kastamit dagiti 57 nga naka-online, iti dayto nga Gundaway. Kayat kumet nga kablawan ni Mami May, nga agmo-monitor iti sa baloy nga kwarto, ni John Derek, ni Edric Mayer, nga agbuy-buya, no, agaya-ayam di jay salon may kakabsat. Da kayo amin na po nakay-istambay, nga agbuy-buya, agyaman nakapo iti ayat ken tulong yo, i-share yo daytoy apo nga video. Daytoy apo iti para kada kayo amin ngawan iti labas na. Mamamata po si Chino Romero with DJS. gusto nga kung ikaw ay magibang bansa, music by yours truly, arranged by Israel Alam Pascual. Da kayo apo nga 64 nga naka-online, pangasi yo apo tayo share yo. Dalanay. para po sa inyo, mga mahal naming OFW.
ng ibang bansa. Dala ang pangarap at pangamba, pagtulo ng luha ni Alintana. Hi to Kathleen Ben Molina Pascual, Tita Flora Apayaw. Dahito iti adin ko po nga panaka treasurer ti liwliwaken rayaw dagiti OFWs nga Ilocano apo. Iso ti agreb receive kadagiti amin nga ipawpawit yo manipod ditoy sa bali nga pagilian kastamit dita Pilipinas apo. Data ti adin ko nga treasurer ko apo di ay Pilipinas. Agre receive kadagiti amin nga tultulong yo para iti grand finals. Ada kano na-receive na po nga 27,000 di jay Pilipinas. 27,000. Tina na-receive na di jay fuera pa lang agiti na-receive ko dito Santa Cruz, Tenerife, Spain nga tulong dagiti sponsor tayo apo. Agtudo ti kwarta ti liwliwaken rayaw dagiti OFWs nga Ilocano gapo iti rason kadagiti sponsor apo nga naayat iti daytoy nga programa. Agyaman ako na sponsor. Pakiusap sa aking pamilya sa Pilipinas, mag-ipon kayo, huwag puro magdas upang pagbalik ko aking ring malasakit. Sa aking mga kapwa OFWs, kahit saan ang sulok ng mundo, mabuhay po tayo lahat. Laban lang para sa munting pangarap. Ang pagkong makikipag-away, Da kayo ako ka barbaro nga naka-online pangasiyo ako ta i-share yu dayto yung video. Tapno mabuya dagiti hangko nga friend iti Facebook. Kung ag-like, ag-share, ag-follow kayo apo iti dayto nga page. Tapno dayta lang apo iti may tulong yo kontino mo tibiyang. Pasensya, pagkat di madali magpaila, puno ng hinagpis at pagdurusa, ang tangi ko na lang pakiusap sa aking pamilya sa Pilipinas. Kayo, huwag puro waldas upang pagbalik ko akin ring malasakit. Kung ikaw Happy birthday to Mrs. Modesta Tabangay, Dita Amubuan Ballesteros Cagayan. Happy birthday to you, Auntie Modesta Tabangay, Dita Amubuan Ballesteros Cagayan. ang ibang bansa. Ladies and gentlemen, Thank you very much. my dear idol, God bless us all. DJM. Dahito met kakabsat, iti isang sagot ko kada kayo amin nga may isa nga Christian song kada kayo. Kay buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw. 84 naka-online kakabsat at yaman na. Dapat kong magmahal, ang iyong kaawa ay magpawalang hanggan. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay na hanggang walang katulad, tunay na hanggang Happy birthday also to Basilio Valdez from Dupax, North del Norte, Nueva Ecija, Nueva Vizcaya. Basilio Valdez, happy birthday to you, kabsat. Apo nagado kayong
pa-shout out. Kakabsat ken kagayem. Madamdama ti shout out. Buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, dahil laging tapat kong magmahal. Ang iyong kaaway magpawalang hanggan. Pinupuri, sinasamba kita. Moving City of the Philippines, shout out. Sir Kunane, Nan Hernandez. Ayan na, ta Moving City. Kay walang katulad, tunay na ang ika'y mapapagod. Mabuti ang Diyos na sa ating inagmamahal. Pinupuri, sinasamba kita. Dakilang Diyos at Panginoon. Tunay na ang ika'y walang katulad. Tunay na ang ika'y di magpapagod. Mabuti ang Diyos na sa ating inagmamahal. Mabuti ang Diyos na sa ating inagmamahal. Mabuti ang Diyos na sa ating nagmamahal. Ayan kakabsat, dahil iti may isang Christian song nga isang sagot ko kada kayo amin nga buy-buya po. 81 apo iti na online basit pa eh. Dagdagan nyo pa iti agbuya po sa kunto eroge iti kwa. Kaya agyamanak kan tirong kompos iti dayto nga kasunata kakabsat ni John Ray Maala iti Sudipen La Union nga kinanta ni Susan Florido Tapugay iti liwliwa kinray awsong ket denggan nyo kakabsat napintas apo iti kay papananday toy ket agyamanak kadagiti dua ti composer nga ni John Ray Maala ken ni Susan Florido Tapugay ti singer nga kakabsat ti liwliwa kinray awsong.
Dayay kakabsat iti liwliwa kinaray awsong nga kinompos ni John Ray Maala iti Suduipen La Union ken kinantamet apo ni Susan Florido Tapugay agpada nga finalist into no grand finals. Dahito iti para kada kayo amin na po sakbay nga ipresentak dagiti 14 nga finalist.
Naimbag nga rabi, naimbag nga aldaw, naimbag nga malem, naimbag nga oras yu amin, papagayam. Ayan man nga sulit tulubong iti ayan nyo dahito nga kanito. Dahito iti pagayam nyo iti tangatang siyak ni Manong Ading Gayem ken kapsatyo. Toy no mo tibiyang ti agbalin nga timon iti dahito nga programa Roderick Temporal Ben Lizarno Molina manipod dito'y Santa Cruz, Tenerife, Spain. Toy pagayam nyo nagapo apo iti barangay Payaganis, Ballesteros, Cagayan. Mapadayawan na nga mangyamam mo. Kadagiti 14 nga finalist kakabsat. Iti muna contestant tayo, isu ni Mr. Florentino Collado iti Santa Cruz, Ballesteros, Cagayan. May kadwa ni Mrs. Susan Florido Tapugay iti Amubuan, Ballesteros, Cagayan. May katlo ni Gretchen de la Cruz Yap iti Payaganis, Ballesteros, Cagayan. Condolence sa Gretchen. Diyak mo sino tinatay. Kastamit iti may kapat nga contestant ni Sheila May Artates iti barangay Amubuan, Ballesteros, Cagayan. Iti may kalima ni Miss Aisan Niño de la Cruz iti Gaang Curimaw, Ilocos Norte. Kastamit kini iti number 6, contestant number 6, Mr. Gilbert Dangsil iti barangay Pasaleng, Pagudpod, Ilocos Norte. Kumusta kayo apo dita Pasaleng, dita Pagudpod, Ilocos Norte? Agparaman kayo apo ti gamot yog, pawit kayo. Iti may kapito nga contestant, iso ni Miss Leia Claire Ustare, iti Cabaritan West, Ballesteros, Cagayan. Kumusta kayo apo dita Cabaritan West? Iti may kawalo ni Josel Organisa Torida iti Amubuan, Ballesteros, Cagayan. Kastamit iti may kasyam nga contestant tayo finalist ni Marinel Rubio de la Cruz iti Palok, Ballesteros, Cagayan. Kumusta niya apo kapitan dita Palok, Ballesteros, Cagayan? Apo kapitan dadi imbaga. Iti barangay council apo iti barangay Palok ni apo kapitan na Boyet Rabilas. Kumusta ka apo kapitan? Kastamit kini finalist number 10 ni Jocelyn Kinday iti Santa Cruz, Ballesteros, Cagayan. Iti number 11 finalist iso ni Mr. Joel Florido Tagumasi, siyempre iti Amubuan, Ballesteros, Cagayan. Iti may ka-12 nga finalist ni John Ray Maala iti Sudipen, La Union. Iti may ka-13 ni Lisa Ursulom nga nagapo iti Santo Niño, Cagayan, nga naikamang ijinanapatan apari Cagayan. Ang kapada kami apo nga naikamang ijinanapatan. Kada kayo amin apo dita nanapatan apari Cagayan. Ti pamilya Urita, Cachola, Asierto, da kayo amin apo dita nanapatan. Awan tilabas na imbang nga rabiyo kakalugaran. Datoy ni Jingjing, ni Mami Maya po nga buybuyag, basbasa kadagdi komensyo. Ken iti may ka-14 nga finalist isu ni Kenelyn Lacunsay Kalingasa iti Dupax del Norte, Nueva Vizcaya. Dita po Nueva Vizcaya ni apo kapitan ang pagtatrabakuan ni Kenelyn Lacunsay dagiti kakadwa na po nga mga opisina dita Barangay Hall iti Dupax del Norte, Nueva Vizcaya. Na imbaga po nga review, happy watching kada kayo amin na po kakabsat nga taga Nueva Vizcaya. Ket agsipot apo ta dagiti Board of Judges kuko nagwundan kakabsat adala may isa nga jak na paggunang kakabsat dagiti apo ti agbalin nga Board of Judges into no Domingo June 21, 2020. Share like lang apo. Hi to DJ Arnel Takmo na mga oras mo kabsat ko na. Happy watching also to you DJ Arnel Takmo iti Pinoy Home Radio iti Kuwait. Ti agbalin to apo nga Board of Judges ngay pangpanguluan iti dagito apo ti Board of Judges hangko pala bagbagan no sino ti chairman of the board. Ito muna nga Board of Judges kakabsat isu ni Mr. Alan Veracruz Pascua iti song arranger iti madaydayaw nga nalatak nga ari dagiti kumakantang Ilocano isu ni si Ben Bautista.
Mr. Allen Veracruz Pascua. Iti may kadwa po nga Board of Judges tayo, isu ni Miss Melody Melo Yadaw Santiago, kinalaing nga kumakanta iti kay Lokwan, kakabsat bigatin ng mga judges dito sa Liwliwa, kenrayaw dagiti OFWs nga Ilocano. Iti may katlo nga Board of Judges tayo kakabsat, Miss Noraline Domingo, iti original singer, iti gapu iti Facebook. Kastamit nga dakadatayon to ni Mrs. Salome Baria F. Williams, ti dalaling nga managtulong ako nga taga Luna Payaw, nga kadwa nga mga isu apo ti pangalalak ti dadto mga advice, pababain iti tayo nga programa, Mrs. Salome Baria F. Williams. Siyempre, adantumet kadatayo apo ni Mr. Ni Dr. Ronnie Francisco Tejano, iti Regional Supervisor iti Education Department of Education iti Region 2 kakabsat. Adantumet kadatayo tayo apo iti District Supervisor iti Lalo District ni Dr. Cesar Alonso Acevedo akas may sa Board of Judges. Siyempre, adantumet kada tayo apo iti Barangay Kagawad na sikat nga kumakanta nga naga po iti Iling nga Pidig. Please welcome Mr. Richard Matote. Adantumet kada tayo apo ni Mr. Reynaldo Rea Ramos, isu apo iti kay original singer iti Tapno Dika Maila, Mr. Reynaldo Ramos, kinalay nga po nga kumakanta, recording artist apo nga daya Hawaii. O naglalay nga po dagiti Board of Judges iso nga da kayo nga finalist. Haang nga si dagiti Board of Judges nga mang-judge kada kayo kakabsat. Kastamit nga danto kada tayo siyempre, iting inguten tayo nga DJ nga napintas nga balasang ni Miss Mel Passion Dugay Valencia, iti personal advisor to Numutibiyang. Adantumet kada tayo ni Mrs. Telma Unitigans, iti California, USA. Siyempre, hang mawawa na po tigayem ko it nga DJ, iti radio, Pinoy Home Radio, iti kwa ni Mr. DJ Arnel Takmo Agboy-Buya iso nakakabsat. Siyempre, iti Pagilian nga France, adantumet kada tayo apo ni Mrs. Rosmalin Tabutol Ragudo, iti France. Nasaya-saya ti ayanda kakabsat, ada di Canada, France, United States, agasam that only here in Liwliwaken, Rayaw, dagiti OFWs nga Ilocano, nga ada kada tayo apo iti nasisikat nga recording artist iti Kailokwan. Dahiti met kakabsat, sumaruad, dantumet kada tayo ni Sir Pastor Tabunyar, akas may sa Board of Judges, ken kastamit iti ni DJ Leng Pamitan iti Rapok. Agyaman nak iti staff amin nga mangbubo iti Rapok ni pangpanguluan ni Idol Dan Langgaman II, iti panang suportana po daytoy nanumo ken nakurapay nga Facebook Live tayo kakabsat, ito nga page. Thank you very much, Idol Dan Langgaman II, iti Rapok dita Batak City. Ket hangko pa'y napagwuna po ni Mr. Ronald Domingo, ni Sir Ronald Domingo, ken kastamad ni Sir Dimple Pascua. Dagdoy po iti mang bukel iti Board of Judges, ket sapay kumapo kakabsat, ken gagayem ta agbuya kayon to no Domingo. Da kayo amin na po nga buya, nalalatak apo dagiti Board of Judges tayo, hang nga asi dagiti mang judge kada kayo, 14 nga contestant. Ket iti mangabak, iti first prize, iti abakan nakakabsat, 10,000 pesos. Iti second, third, fourth, and fifth, ibagak to into no June 17, birthday kakabsat. Iti talaga nga final, nga abakan dagiti apo nga top 5, kastamot dagiti consolation prizes. 10,000 pesos ti abakan iti agbalin nga champion, ken adda posibilidad na kakabsat nga maikan iti album na Insigida. Isagsagot kada tayo ni Ma'am Noraline Domingo, ti original singer iti gapo iti Facebook. Addan to artista tayo na po nga recording artist, na partwat iti Liwliwaken Rayaw dagiti OFWs nga Ilocano. Ang nervyusak pay.
Wow! 10,000 pesos tumataginting! Inya pa ilati sa pulo nyo, finalist. Nagkansyong kayo lang titalo, pang People Choice, pang Facebook Live, kan pang Run Finals. 10,000 pesos nangina ti boses yo kakabsat. Dito ilang nga po, liwliwakin rayaw, dagiti OFWs, nga Ilocano ti pakangkitaan, pakangiganyo, ti kastoy nga premyo, takasla Grand Finals nga nagplatak. Ngam ti problema ka po dahil ti pagtukarak laang ta, aging gatadyak pa'y na-set up. Problema to yung mo ti biyang. Kahit na kayo apo nga buy-buya, agyaman at kada kayo amin apo, iti panang subscribe yo, iti YouTube channel to yung motibiyang, panag-like and panag-follow yo, iti dahito yung page, liwliwa kinrayaw, dagiti OFWs nga Ilocano. Congratulations! Dahito yung apo nga panag-live ko, kit isagsagot kada kayo, dagiti sponsor ko, iti Bastikoy, Philippines, Ballesteros Brands, Alakapan, Lasam, and Flora Apayao branches. Kastamot iti MJ Printing T-shirt and uniforms. Iti Kabulwanis, Ballesteros, Cagayan. Iti Taromas Hardware and Farm Supply. Iti Banna, Ilocos Norte. Kastamot nga giyaman iti membro ken iti opisyalis iti Asopil, Tenerife, Spain. Ken amin na po nga nga nag-sponsor, nga jak pa'y may baga, madamdamay, bagak to aming nakatidaran sa ngayarda. Sa ngayarda po ti sponsor ko, adu pa'y tiyagsangpat, iso nga yaman ang apote, ayat yung wow, sana all, kuna ni Senaida Miramonte Paharon. Da kayo apo nga nalaing titismis na, itismis yo apo nga buya kay to, into no June 21, 2020, alas 8 tirabi dita Pilipinas, alauna dito'y Santa Cruz, Tenerife ni Spain, iti Rugira kakabsat. Congratulations also to our winners in YouTube, likers, nagiti nag-like po ito YouTube. First placer, Joel Florido Tagumasi. Second, Kenelin Laconsay Kalingasa. Third, John Ray Mala. Fourth, kastamit kini Marinel de la Cruz, Kenny Josel Torida. Nagigaya po iti winners, iti YouTube winners, likers. Kinadwan iti like. Kastamit iti naaramid nga People Choice Award nga impos ko dagiti kang kandada po. Iti nangabak, congratulations ken ni Mr. Joel Florido Tagumasi with a total likes and hearts 2,531. Followed by Sheena May Artates 1,883 likes and hearts. Lisa Ursulum 990, Leia Claire Ustare 769, ni Josel Uganisa Torida 425. Anay kata na po gidi deduction kakapsat ken gagaya. Miso nga dayay apo ti total nga na talagan. Ket agsagan na kayo na po tayo present kon dagiti kankanta dagiti 14 finalists para iti special live presentation iti liwliwa ken rayaw dagiti OFWs nga Ilocano apo. Dahil kang pasan, dahil ito yung nga sonata. Agredi mo, tino mo tibiyang. Mami, mahala ka di ballpen kung papil mo ta, agala ka madamdamag di mga abak. Hello to DJ Ryan Alcabedos Ugale, dita San Juan, Ballesteros, Cagayan. Kasama kini DJ MJ, ni DJ EJ, nga di na kaya tagkanta. Iti Perez
agasis kayo admin. Thank you kayo kadagiti apo nga abuy-buya. Mga admin, wake up, wake up. Sino nga ta kadagiti 14 finalists iti mangabak iti top 5 place. Iti top 5 kakabsat asino kadakwada iti mangabak into no Domingo. Padaanan nyo iti resulta na kakabsat into no Domingo. Palubos ni Apo Diyos. Kas na kung nakakabsat, pakaigatangan ti upat nga buryas ti abakan iti ag champion. 10,000 pesos tumataginting kakabsat ken gagayem madanagan at Mildred. Makapatigargar iti takki. Kadagiti amin nga mga napo, sorry. Isagana yo apo dagiti sinuman, dagiti kape, balot, into no rabi iti Domingo, June 21, 2020. Agpuyat kayo apo nga manguray iti resulta no siya sino kadagiti 14 nga finalist iti Liloa Kinrayaw dagiti OFWs nga Ilocano iti agbalin nga recording artist kakabsat. Kadwan na agita viewers entertain mi deserta akalum to amin ije programa mo. Para sa iyo po tabuyan niyo mo ni DJ Arnel Takmo iti Pinoy Home Radio iti Kuwait Base ta ag tandem ti Kuwait ken Spain dakkel apo iti live nga mapasabak kakabsat. Ay si dakas na lang kami ka jayan na kami ka agtag Tagalog da siya ka agin Ilocana na nga nakatangtangken na po ito Ilocano tinumulit biyang iso kada kayo po nga Ilocano agyaman na kayo yung mga Tagalog dito po maraming salamat po kahit hindi nyo naiintindihan ang aking sinasabi dito ngumingiti kayo sa oras na ito. Maraming salamat mga Tagalog people. Dagiti ako nga Bicolano. Dagiti ako nga Espanyoles. Dagiti ako nga dagta Dubai, Kuwait. Happy listening, happy watching kada kayo amin na po. Idita Kuwait. The Maribel Sabon Lizardo, ti Salwa Girls dita Kuwait. Naimbaga po nga panagboy-boy ayo. Ada aklaing dito ay kanan. Unsa ra kamo ang paano ta si putam dagiti viewers. Mabaling ka plug dito apo DJ Arnel Takmo nagadung agbuya. Gapu-aputa amok nga excited kayo na po nga makangag kadagiti agdudu mga kanta giti 14 nga finalist. Busata kon kakabsat ken kagayem. Dayti nga sunata isagsagot ko kadagiti amin nga 93 nga naka-online. Dagiti nga nag-share po hangko nga isagsagot dayti nga sunata kada kayo. I-share yo po. Ditaden na awan nagbasulag tay naramid kumet amin pagragsakam ngimanyat insubad mo sinagtamlaeng to'y pusok di mo inilala na pudno ngayat ko
Karim kanyak hinka tinalikudan, martir a pusog na ikalang. Hanya pa iti ser-serbina, nasamit talen lang enta. Awan amok, nakabasulaken ka. Ditaden nam, awan nagbasulag, tay naramid kumet amin, apagragsakam. Ngem anyan insubad mo, sinaktaim lang to'y pusok, di mo inilala na pudno ngayat ko. Karim kanyak ingka tinalikudan, martir a pusok na ikalang. Anya pa iti ser-serbina, nasamit alangen langenta. Awan amok, nakabasulaken ka. Awan nagbasulang, taim pa ay ku amin, akabaylat di tadenam. Awan nagbasulang, sikat ng perdi, ng waswas ken niyayat, ng keltay kadagiti arapap. Happy watching kada kayo amin apo, sapay kumaputa, agang ganas kayo apo agdengdengeg, kentoy numutibiyanghan ng singer, ngam liliwen ken ray-ray awon kayo iti laing iti daytoy nga kanigto. Hello, Ballesteros Cagayan! Magkaunsa na kapo ka na kayo with feelings. Siyempre nagkanta ka with feelings. Ditaden nam, awan nagbasulag, tay naramid kumet amin, hapagragsakam. Ngemanyat insubad mo, sinagtaon laing to'y pusok, di mo hinilala na pudno ngayat ko. Karim kanyak inka tinalikudan, martir a pusok na ikalang. Anya pa iti ser-serbina, nasamit alangen langenta. Awan amok, nakabasulaken ka. Tadenam, awan nagbasulang, taim pa'y kuwamin, akabaylat di tadenam. Awan nagbasulang,
sikat ng perdi ng waswas kiniyayat ng keltay kadagiti arapap dita denam awan nagbasulak taimpay ko amin akabaylag dita denam awan nagbasulak sikat ng perdi ng waswas kiniyayat ng keltay kadagiti arapam Mushi, thank you very much. Kada kayo amin kakabsat. Ayan, Ryan Alcabedo, sugali. Ang kampanya kakadagiti amin nga viewers dito yung tabuhay ramot live mo kabsat. Uray nakla po linangot. Uray lang lak apo linangot dito yang ko ati panagkansyon ko. Ala ka no nagkyok nakman kakabsat. Anusan nyo apo tahanak nga nalinga kumakanta po. Nagpraktisa lang dito takas na po nakakabsat. Siya sino man iti DJ hanga ag DJ nga hana mo agkanta po dumbbell. So nga da kayo apo nga ag DJ masapol nga agkanta kayo apo tapno ti kasta dagiti viewers yo marayrayaw da amon apo ka maliwliwada habang nga agboy-boya da kada kayo. Tawre no agkyok kayo alaki sardeng yun ano kwanta nagkyok kay garodan. So nga kasjay kakabsat ken gagayem. Nohan nyo maala, dahil tan kakabsat tinagpatinggaan na dahil to'y kantak tajak unay maala ko na yun sigida. No DJ kayo. Ngam no DJ kayo, nga kapatpatan kailangan nga po ang kay magangkansyon, useless. Matulog kayo langan ay. Aguraro ka ti danum sir ko na ati danum ko at adalayan na kakabsat. Kunak no, langit na ni itayan sir to. Okay, ready na kong kakabsat nga mangi-presenta kada kayo dagiti 14 finalists. Kakabsat ken gagayem. Dahito yan na po iti paspasungada nyo nga kanta, may ikadwa nga kanta dagiti 14 finalists, may katlon to into no Domingo into no grand finals. Sabalin to man ti kanta da kakabsat. Siya sino man iti rangabak iti YouTube, iti People Choice Award, awan ti pakabibiyangan na dayjay iti maaramid nga grand finals kakabsat. Back to zero. Inakop mo man iti YouTube, inakop mo man iti People Choice Award, taham mo hang kanaala dijay ayan ti grand finals kakabsat nga kansyon mo, awan apo iti mabalinak. Tawan ti kwenta na di apo ngam adal na bakyo dijay YouTube community People Choice Award dito yung Facebook page tayo kakabsat. So nga congratulations kada kayo amin nga nangababak. Gure kayo kakabsat ta umangos na lang Mildred kakabsat ka nabanugak nagalal apo nga nagkanta kung dahil nga dita din nam awan ti nagkurangak awan pa nagkukurangak kay ni Mami May. Hello Mami May. Happy watching to Mami May Kachola Urita Molina nga nagapu-apo dita nanapatan apari kagayan ti inguten dit nga asawa kastamat apo dagiti duwa nga putot ko da Jan Derek Urita Molina ken ni Jan ni Edric Mayer Urita Molina. Kumusta kayo apo dita Sinait Ilocos Sur ni Mamang Gloria Urita kastamit dita Banna Ilocos Norte da Mr. and Mrs. Sangguniang Bayan Ruben Taroma and family ni Drasen ni Engineer Drasen Taroma kastamit kida Auntie Esther Taroma da kayo amin na po dita balay dita payagan ni
Ballesteros Cagayan kakabsat, na imbag apo nga Rabiyo apo dita Ballesteros Cagayan. Dahito yun na po, ito paspasugadan nyo, pasensya kayo na po ta, dahito host yo, na nalabid unay, adunay ti sa salawasawan na nga magpaypayso. At anayon namin kawanti maestro nga basit ti unina. Tano maestro, no maestra ka idi, tabasit ti unem, apuhan da ka dengdenggen dagiti estudyante kakabsat. Masapul nga ipigsam ti unem, tano madengeg da. Tano hanggagon one, ayas arasas mo, awanin na po tinasosoro dagiti estudyante mon. Tagagbasimot ti unem, mag-dictation kayo, hangamang kagyunag, agawid ka lang ng ma'am. Tayin ka mula ti kamot, at nubasit ti unem. Kita nyo, kakatawa kay manin. Awang kumapot, ipapaspasak ganda dyan. Pay sumat. Taday, mistro, may mistrang nabasit ti unem nakakapsat. Ay, agsinsinggit, na damang nagyuni, dictation, ay agririnak. Talaga nga ipatulpok ni ma'am no kasjeti uni na. So nga da kayo po nga mamaestra, pigsan nyo apo itoon uniyo, no agbuybuya kayo iti dayto nga kanito. Apatalastas, hatid sa inyo ng tinggal. Ang kakatawa naman ng kakapsat. Ay, kakapsat, ken gagayem. Hello, Sir DJ Arnel Takmo. Ay, second demotion. Kunamutin na, Sir DJ Arnel Takmo. Happy watching also to mo, Sir. Ni Teacher 3, Sir Reynaldo Inayo. Di ba, Sir Reynaldo Inayo? Nubasit ti uniti maestro kun maestra, taag dictation ang amang gyunag kagura dagiti estudyante na iso nga agawid langan ni maman. Ta useless nga nagmistra no basit ti uni na kakabsat. Tama uri siya kung siya ti estudyante na idarom ko kini Apo Tulpo. Tay papigsana, masapol nga di speaker na ilaw di speaker na kakabsat ti uni na. Ang kakatawa kayo, paiso. Oh, ay second demotion ko na mo na siya no tikas ta ka maya mo tadi sawsaw kito sa salawasaw na makabasula man na po kadagiti maestro. Okay, please welcome finalist number 1 in the person of Florentino Collado, it is Santa Cruz, Ballesteros, Cagayan, kakabsat. Agkakatawa da. Daytoy na po, Florentino Collado. Finalist number 1, Florentino Collado. Song din ayat by Florentino Collado di Santa Cruz, Ballesteros, Cagayan. Facebook Live, intervision na kaabsat.
Dayjay kakabsat iti boses wano kanta ni finalist number 1 Mr. Florentino Collado iti Santa Cruz, Ballesteros, Cagayan. Kada kayo amin apo nga taga Ballesteros, Cagayan. Iyaw awis mi apo iti panagbuyayo into no June 21, 2020 kakabsat. Apo isakripisyo yung muta na po tagpuyat, gumatang kay tiyado nga palot, bibingka nga merienda nyo apo nga agbuya. Tapno ti kasta po, agsipat wondo agmangted kay tumot iti puspuso kada likes kadagiti amin nga kakalugaran tayo nga taga Ballesteros, Cagayan. Punon yun to apo ti taga Ballesteros ditoy, tatoy numotibiyang i-host ti liwliwag kinrayaw dagiti OFWs nga Ilocano. May sana ka po nga nagapo dita Ballesteros, Cagayan. Ay iti barangay Payagan is Ballesteros, Cagayan. Dijay daya po yung to ti daya sa dagdijay jay katuguran jay budag jay kadaya sa dagdijay kumamang sa ginabaganan kakabsat te ayan to'y numotibiyang. Ket kastoy kakabsat dahil jay po contestant number 1 finalist number 1 gayam. Ala kakabsat, apo nagaduti ag-message, nagado. Da kayo amin apo, nga guybuya, di magpangaton, dato'y kwa mamimay, hello anti ko nana. Mabantayo kakabsat, ikin ni Mrs. Susan Florido Tapugay, iti nang kanta iti liwliwakin ray ausong, apo tagimas ti panangihalay na kakapsat nagimas di longlongay ni Manang Susan. Manang Susan, apin nga ko makita nga agbuya di lakay mo ni Mr. Tapugay. Apin nga wanti makita kito nga Tapugay nga agbuya Manang Susan, ayan na jay. Nilakay mo, masapong nga pagbuyam, tapno ti kasta ka, agsagana tayo ito na agawid ka, at danto manin bebe, nga marami Diyo. Hello, kada kayo mo na po dita Amubuan, Ballesteros, Cagayan. Ang kailangan po mapikpikon ta ang pagpakatawa na klaang. Manang Susan, Susan Florido Tapugay, yang kakabsat, ladies and gentlemen, finalist number 1 nagkakatawad. Na kayo po nga OFW nga nabambanog, nga nabambanog, nga nagpagpag na, nga nagmalmalam ta day of you, dita Hong Kong, dita Singapore, kakapsat, pag na kayo nga pag na, agbirot kayo iti coronavirus, alwadan nyo lang kakapsat, keep safe. Kada kayo amin nga OFW kakapsat, tanarigat apo, ti agsakit dito'y abroad, na adayo tayo iti pamilya tayo di jay Pilipinas. So nga da kayo apo nga pag na nga hanga mga mabambanog kaangakaan hanyo na ikadwunti mangan kagtakki kayo no kwa. Ayan kakabsat, dahito yan ni Susan Florido Tapugay. Iti kantana Sika, tika patdan. Finalist number 2, Susan Florido Tapugay, iti Amubuan, Ballesteros, Cagayan. Ladies and gentlemen, Mrs. Susan Florido Tapugay, iti Amubuan, Ballesteros, Cagayan.
iti sampul song na pang Facebook page, live na kakabsat. Isang sagot no kadagiti amin nga taga Mugwan, Ballesteros, Cagayan. Basit pa lagbuya, 114. Dagi dagdubahan da pa'y nag-share apo. Ag-share kayo. Kada kayo amin ako nga finalist nga dahil group chat iti finalist. Agbuya kayo. Ang mga kitututub raw nyo titayan ti group chat. Kurdapya. Finalist number 2, Susan Florido Tapugay. Napatan na pa rin kagayan. Happy watching kada kayo amin na po dito na napatan. Dayaya po ini Mrs. Susan Florido Tapugay ayam mo tayong Dubai. Nalipata ba rin? Dayaya po nga nagkapo apo isunat yung Mubuan, Ballesteros, Cagayan. Da kayo amin na po nga taga nanapata na pari Cagayan nga hampay nga nag-share apo dati nga video. Apo i-share yung mutan ay pindo yung lang nga ta share nalpas. Da kayo amin na magbubuya po. Kanilagpal palagip ko kada kayo amin na po. Ngayon to no June 17, Merkules dayay. Agi special live tuy numotibiyang maninapo taday tuy ngaldaw iso apo iti iso apo iti aldaw nga panagruwar ko DJ Puerta ni inang ko kakabsat ken gagayem birthday tuy numotibiyang iso nga da kayo amin apo nga problema iti load load dita Pilipinas tangin nangin ati pagpalod dita agbuya kay to aputan nagado nga papremyo sa lusalod-sudok nga aglalawog ditoy tabarbareng mga bakayo apo iti preload ta nakasagana apo iti nakurang nga 7,000 pesos nga bakon nyo para iti lolod laeng kakabsat. Iso nga da kayo amo iawawis ko amin na po nga agbuya kayo June 17, 2020 taday ito apo Merkules dayay alauna mo lang apo dayay apo iti kapatgan taday jay apo iti birthday ito numutibiyang day ito gayem yu titangatang nga umariwawa dito apo tangatang ibaglaki din apo tawan ti kadindin yung parko dito nga umariwawa. Da kayo apo dita na napatan po agpuyat kayo apo nga amang buya dahil ti asawa ni Jingjing makakasumagta ko na da apo nga di yung buyaan da jay aji kayong yung hanga nga umar ariwawa ko na da kunayo kano dita na napatan makapong tutaksan pay sumapo tahan hang kami naragsak nga DJ apo hana nga DJ nga host ko nagkidi apo matay apo padasa mabuti aglako ti social nga matay nga social box nga aglako ti social box iti pasala nga matay kawan kakabsata mo malako data awa mo ti karkarinyum kadagiti babaro nga gumatang ti social box masapula po mariwawa ka dahito yung kakabsat iti finalist number 3 ni Gretchen Mables Yap. Makabannog apo ti mariwawang siyempre basta da kayo lapo dita man enjoy kayo apo gargaraga kung umususam alwadan nyo lang apo no makaut-utot kayo nga umususam kababain ka dagita kabayo alwadan nyo kakabsat no makaut-utot kayo iso nga kwan
Apo nagado apo dagitoy aglalaok nga ag chat nagado agsasalupang apo dagiti kwan. Daytoy na po ni Gretchen de la Cruz Mabel Piap iti payagan is Ballesteros Cagayan. Daytoy apo kalugarak. Agpakada akong biyag ko. Finalist number 3. Finalist number 3, Gretchen de la Cruz Mables Yap. Iti payaganis Ballesteros Cagayan at daysuna iti Saudi Arabia. Winner, Batch 1, Gretchen Mables Yap. Finalist number 3, Gretchen Mables Yap. Qatar City. From Qatar, iti pagilyan nga Qatar, Gretchen Mables Yap. Sir Arnel Patmo, agpilikan mo niya tibet mo kadagiti 14 na finalist. Dagiti amin nga judges apo kayong bagak, no datoy kayo mahang kumabuhi. Mabasa kitinagan niyo apo, mang silo kayo na po niyo tikay kayatan niyo kanya nga 14 na finalist. Happy watching kada kayo amin. Qatar people, happy watching kada kayo amin apo. Dagiti Ilocano apo dita Qatar. Pakatatag ka, apay sinno. Ano ba yung bagano sinno tinatay kanya? Condolence, Gretchen. Dayta po ni Gretchen de la Cruz Mables Yap, iti Qatar, nga tagapayagan ni Ballesteros Cagayan. Ken ka iti pamilya ni Gretchen Mables Yap, condolence sino tinatay, damdamag tayo sino tinakataan natay kakabsat, handa sinong batan.
Da kayo amin na po nga agdengdengeg, agyaman na. Ken itultuloy tayo po. Da kayo po nga data Pilipinas, sapay kumaputan na pintas apo iti wifi yu signal yu apo dita. Ta makabuya kayo nga napintas. No kas pangarigan, tanang po iti signal yu apo dita Pilipinas, umuli kayo jay kayo dita Manggao no Chesa, umuli kayo apo. Ngam alawadan nyo, no umuli kayo dita kay kayo, tano lang makalakay iti signal yo, baka no mabuak da kita manok nga gaapon dita umarikyak da kakabsat ken kagayem. Okay, great. Siname Artates iti amubuan balisteros Cagayan iti may kapat apo nga finalist iti daytoy nga Gundaway. Okay, ladies and gentlemen, please welcome Siname Artates, finalist number 4. Kakatawa yo. Daytoy kakabsat ti pagtangtangsit iti Amubuan Ballesteros Cagayan, Siname Artates. Kumusta kayo amin ako dito sa Amubuan na driver nga na dawel? Ang
kakabsat, isudayta ni Sheena May Artates iti Amubuan Ballesteros Cagayan nadawel nga driver permiti dawol dagiti duma nga driver kakabsat kang kagayem ket nakayo apo di tagaang Curimaw, Ilocos Norte, di tabalay ni Aisa de la Cruz. Nakaredy kayo na po nga gipataya dagiti puspuso ken likes para iti contestant yo apo di tagaang Curimaw, Ilocos Norte. Atay imparamid na nga sinuman, adamo lang imparamid na po. Dita gaang Curimaw, Ilocos Norte, dayto yan na po iti pagtangtangsit iti anak iti Curimaw, Ilocos Norte. Please welcome Aisa de la Cruz or Menga kung nasatay Aisa de la Cruz. Ay sagsagot na ato dahil kung kantana kini tatang na kano kastamot kini nanang na dagdi kakabsat nakin aming nga kakabagyan na kakabsat. Maawis kayo into no Domingo, agaramid ka no ni nanang nati sinuman, nimbagbaga na kanyak. Nawat ti sinuman, at protesta kayo apo. Masapol nga agaramid kayo apo ti duwa nga silyasi nga sinuman dita gaang Curimaw, Ilocos Norte, merienda yun to apo nga agbuya into no alas 8 ti rabi dita Pilipinas into no June 21, 2020. No nga agaramid, hagag paramid ni Aisa iti sinuman dita balayda kakabsat dita gaang Curimaw, Ilocos Norte. Ay, dapin napigsa puyot ni Aisa kunak no hag paramid kakabsat. Iso nga, sigurad mo nyo kakabsat, baka nayunan na pa nga mangipawit igatang natibalot, dagiti mapuyatang nga tagagaang Curimaw, Ilocos Norte, sigurado kakabsat data. Taimbaga na dito group chat me, agparamid ka no ti sunuman. O, siyempre, daw magkapina. Kita mo, talagang agpawit ka na Aisa, agpawit ka ti para sinuman, kada kape, kun para balot tam no pumigsa dangang mangpalakpak tuking ka dita. Agang Curimaw, Ilocos Norte. Kakabsat ken gagayem. Alapas pasensya kayo na po di tagaang tahang ko nga po nga tirtirun ni Aisa. Gatawa na. Ay, Aisa, ibagam to. Agprotesta kayo no, wad tita balay dati, arami din ni auntie, ni nanang na nga sinuman, into no rabi no Domingo kakapsat. Taimbaga na dato, diyan ka mo no nagpawitan. Sigurado nyo. Kung no nagalamit sinuman, iyot audio, Pepsi 5 no Coke, inuman nyo. Okay, Aisa Ormenga de la Cruz, dahil ito yun iti kantam, kakatawad ang kakapsat. Naalakan din. Tagagang Curimaw, Ilocos Norte, ayan yun.
Muchas. Ya, dapat kakabsat ka kaya dapat Espanyol na gracias ka no. Takayo apo agnaganti gracia ka no kakabsat ken gagayem. Ket dayta apo ni Aisa de la Cruz manipo diti barangay Gaang, Curimao, Ilocos Norte. Oh, ado ti patalastas mo kanya Aisa. So into bigat agpawit kanti maramid nga sinuman into no Sabado. Daya in-advertise ko kakabsat nga agparamid ti sinuman. Agasumdat ay sa agkakatawad agin. Okay, kakabsat ken gagayam na nga ganyo apo iti dagiti top 5. May iti 1 to 5 nga finalist. Dagiti apo kang kantaan da kaslalaeng sa isagot mi kada kayo amin apo nga viewers. Tada ito apo iti may kadwa nga kantada. Muna datay pang People Church day tapos dayto sa balin to ti kantata no grand finals kakabsat ta into no bigat pay lang po ti panagawat ko kadagiti kantada iti para grand finals kakabsat ken gagayem akasla dry run lang datoy apo mangsilo kayon ti saka dagiti 14 nga finalist no sinno ti betyo kadakwada ta base iti imbaga kanyak ni Ninang Deborah Bulusan kadagiti 14 finalists no siya sino man kadakwada kakabsat gapu ken Ninang Deborah Bulusan daytoy nga contest iti singing contest is mule application kakabsat na aramid gapu kanya na ket kunana busy tasyak apo ko busy naktimay sa asosasyon ditoy Santa Cruz Tenerife Spain asyak ti busy ni apo President Christopher Paz iti Asofil kunana bise kunana anak ta inang kumay tibo inang mitibun ay kasar ni kayat kun sa tag paampo manin tabunyag kung kunak nang Deborah Bulusan kunana malaksid ka na yu 10,000 nga abaken dayay grand finals kunana nukas pangarigan no sinno iti magustuak kanyada nga 14 nga finalist ikag ti regalo na nga 3,000 pesos agapo dito'y bulsa kunana kung nukas pangarigan na po tati nagustuhan na ti kanta na kadagin mga bakti first prize di nagbaling nga 13,000 ti nabanan ay por Diyos talaga nga agtakit ti kwarta ti liwliwakin rayaw dagiti OFWs kada nga dagiti OFW nga Ilocano. So agyam-yaman ako na yapo dagiti sponsor ko apo nga naawat ko kadagiti sponsor pa yapo nga jak awat pangasiyo apo itay kamatyo agingga into no Sabado wenno Biyernes. Tama compute ko na po no bingay-bingayok no papanan ni labang mapanankin nang isit papanan ni kiniburik tahanak nga balin nga kwenta dito yapo iti dadtapay lang tangtangatang baka mako bid itatangatang dagita inkariyo nga para premyo apo isong ano nya ti maaawat ko total amount ti sponsor ko apo ditoy isumot apo iti palabang kota kakasi na lang arudan nga kakasinatlakatudon nga agal-al ito'y kada sakit ti karabukog na tapos siyak pa lang ti agabunar magkakapsat ka hamot na apo ta amok apo nga dagiti si sponsor ko ka naanos da managayat da kanyak pangasiyo apo kakapsat ta ipasayag yun dagiti sponsor yo apo ta dakkel hanga dayti ko pag-iinabakan ko dito kwarta kakapsat naglalay nga board of judges naglalay nga finalist siyempre naling mo kita buy-buya kakapsat ngam no kita agbuy-buya po aglalo no chismis iso paglengan kita agbuy-buya po ket pangpangasiyo po tano adabalak yo nga mangted iti sponsor yo sa masapol nga makadanong kanyak ingganan no Sabado ta ipalaban ko apo dagita kwartayo hangko nga iskamen apo dagita kita sponsor yo ditoy iso nga ipakpakasik kada kayo amin apo dagiti nangasi anyaman apo dagiti naayat nga supporters, viewers iti daytoy nga programa, Facebook page iti liwliwakin rayaw dagiti OFWs nga Ilocano kakabsat. In pasigod ko kadagiti amin nga finalist kakabsat. Ito'y namuti biyang awanti balak ko nga agpabor kadagiti 14 finalists. Ipabaklay ko nga kasla cross kadagiti amin nga board of judges no siya sino ti kayatda nga mangabak iti top 5. Tauray no nanunay-announce ko na po iti mangabak hangko nga mabalin nga baliwan no anya ti decision iti board of judges. Awan ti pagkunaan yun da kayo apo nga 14 finalists da kayo nga tatatang nananang dagiti apo nga contestant
Tapinilik dagiti talaga nga batido dagiti recording artist apo nga mang judge iti daytoy nga grand finals sa nga asi-asi. No kas pagarigan to taha nga mangabak dagiti anak yo, dagiti kalugaran nyo, dagiti kagayim yo apo nga finalist, hanyo nga bababalawon toy numutibiyang ta inaramid ko amin nga kabalak apo tapno ti kasta maparagsak kayo laeng iti daytoy apo nga Facebook page. Iso nga daw tak apo ti kooperasyon nyo, sapay kumabutawan ti agre-reklamo ka baka madamdama po, nagadunto ti mang tawag kanya ka namang video call, agsangit-sangit ka daglalok, uray no, agsangit kayo, takkay kayo ka daglalok, agsalit kay ti luwa, da kayo nga finalist, da kayo apo nga pamilya, digiti 14 nga nalari nga finalist, awan ti maramiak apo ta, agdepende nak iti grades, dagiti board of judges, kakabsat kang kakayam. So, kanyang madlawa po, 14 nga finalists, 14 nga board of judges, nakarkaro pa dito yung contestant, iti tanggalan ng mga kampyon. Sa gagaysa daw po ti judge, di, iso nga awan ti pagkunaan nyo dito yapo ta alak, ti legal ta legal, ta ano may babain dito nga page, siya apo ti may babain nga host na. Iso nga mayat ti laban na po, hang ko nga dagdag, hanak nga agdagdag, agbawas kadagiti, grades dagiti finalists, kakapsat. Kaya nilawlawag ko kada kayo, nga dito nga pa-contest kakapsat, saan yun nga mabuya, dagiti grades dito screen. Tadagiti 14 nga finalist isagmit na kanyak ti kantada isagmit kumot kadagiti apo nga 14 nga board of judges tapno i-grade da nga una. 5 days or 4 days before nga final tayo kakabsat amukton no sino ti top 5 tasyak ti mang compute. Ket ipasigurado kakabsat no anyang iti mismo nga ma-compute ko at iti grading system tayo kakabsat ko iti criteria for judging 50% voice quality, 20% timing, diction 15% kung yate may sa tayo originality 15%, a total of 100% dayjay kakabsat. Kaya iti grading system tayo kakabsat, 1 is the lowest score and 10 is the highest score. Kadagiti amin nga board of judges nga kakabsat indaw-dawat ko kadakwada nga pangasida tahanda nga grade iti nabababa ng 5. Masapong agpangato, tati paglalabanan to dagdi finalist kakabsat kat puntos to siguro. Ngam nung talaga nga ti finalist ka napintas ti kansyon na mabalin na po nga isaltot iti Jess nga grade na kakabsat. Divided doon, kasparigan no total numbers, grade dagiti apo nga board of judges divided by 14 anyaman ti ma-compute ko isumot ti pan ko no adagtay hang ko itulok nga agtay apo tadyak kayat ti agabunar no agtay automatic nga agpababa di nagtay nga maisan kas di apo alam musta sir na udi nagaya mo nalipatak regular more apay ngalipatan kami isura mo ti tamuging mo tano agkwaka tano agsarming ka manang regular more makita mo nga agla-live tuy no motiviyang okay kakabsat kas jaya po amukon amin nga laglagipin nyo po amin nga kantada iyunak nga itid kan dagiti amin nga board of judges ipagrade ko kan aji grade da po kakabsat ken gagayam kasla daytoy kuma number of finalists ijay baba na kasparigan ni DJ Arnel Takmo grades na sanon to pirmaan tano kasparigan ad agreklamo ko idarumdak kakabsat ay daytoy tumo ikamat ko apo nga grades dagiti apo nga daytoy ibaslag kun tumot kadagiti agreklamo ti decision dagiti board of judges. So nga amok apo nga nalaing kayo amin ngem iti maysa nga ayam ada mangabak ken adamot maabak apo. So nga dayjay lang apo ti bagbagak ipaspasigod kon. Ngam and may sapay nga bagak kada kayo amin nagpa-contest ni Sir Derek ni apo kapitan ni Jay ke naglalaing ti board of judges naglalaing dagiti finalists nalalaing kami nga viewers. Kunada no kas pangarigan apo tahang ko may remedyo daytoy pagtukarak i-set up ko apo aglalawag datoy tadyak may remedyo kastoy to ti pamayan nata agkit kita nak apo datoy voice card nga kung kunada ket barbar makasarak kami no bigat kuno kas parigan saan anusan yun ton apo no anya ti mangngugyo kas jay lang apo iti manggaganyo yun to no grand finals pagpapasinsaan yun ton apo no anya man ti pagkurangak nayunan nyo anya man ti pagsurukat ikatanyo kas jay lang apo ta hanak nga awan nak iti nga hangas lagi ni DJ Arnel Takmo nga napintas ti pagtukaran na tay naramid ko lang apo idito nga kaslaya ay ayam nga nagbalimutten nga
arakon dagiti amin nga agbuybuya, dagiti listeners, viewers, ken supporters, iti daytoy nga Facebook page. Iso nga, ay nyamot da J. Spain, nagdagas yung pagtukaran na, no? Kung kunayo di tapo, ngay pospos yo ako, talaga nga wasak, magatang yung ngiwa yun na po. Iso nga, ibagbagakon. Ibagakon na po, no, kasparigan tahang ko may hangko nga may remedyo dahito pagtukarat hanak makagatang na agita no kasi no gamitik dati baro nga computer ko apo ada computer yun mo tibiyang ngom no awan ti tumulong kanya ka mga set up tajak amo tagi connect kadag lalaok mayat nga may pakita tahang ko nga iganan ti cellphone nun ngom tirigat nakakapsat maditi outcome ti uni na no isarang ko iso nga no di mi may remedyo anusan nyo dahito apo nga mano tag sakripisyo nagparalaing iti pagsayatan na po dagiti finalists kenda kayo apo nga viewers iso nga handak nga babalawon kakapsat kang gagayem no kas pangarigan agpaypay ti bagbaga ka po ta aming nga bagbagak dito hanag sa salawasaw ta prangkat ito no mo tibiyang uray dingdigan ni DJ Arnel takmo ipakpakaunak kakapsat ti adda dito'y kapusok ta iremedyo man na po dahil pagtukaran kuno jak may remedyo agyaman kaya pasensya kayo na po ta basta mabuya yo mangagyo gamang kay madanagan tanong maditi pa nagdengeg yun to amin nga kanta nga dagiti grand finals ipang kudyo YouTube ijay to nga denggen yun kakabsat no nagbanding no anya dijay ti ta mismo to nga agito ito pagtukaran nyo agiti headphone yun to ti pakadenggan yun hanto nga dito ita baka agbanarbar mo dahil pagtukaran ni Sir Darig di nalam mo dating kasi kung kunayo kanyak ay apo ta makapungto takmanin na kuan kakabsat kang gagayem agbuya kayo para saan iyang prenda kaya black duck kosto lang very good. Isagana metay sponsor mo please kunana nya jay sis kunana adunay ti napatan ko kapsat kinabitin ti tagapasaling abulo pagudpod Ilocos Norte please welcome Mr. Gilbert Caballero Dangsil. Dakayo po dita pasalang dita balay ni Gilbert Dangsil. No agpasinuman ni Aisa DJ Gang Kurimaw pangasi yu tagpapansit kayo mo ditan with coke kakapsat. Kadonyo ito no Rabino Domingo alas 8 ti rabi dita pasaling pagudpod Ilocos Norte inya makunang marenjo dalin sa malyo nang ipawit kanti para bihon dari jay pasaling para pansit DJ pasaling pagudpod Ilocos Norte nya mo ko ng tiya Judalyn Samalyo ken tiya ayan ay may sabtuy tatayen ni Apo Keha ni Antina ni Keha ni Susi Keha masapul nga handa nyo lang panbihon masapul nga makaroni tapno mayat ti panagdengeg yo ken panagbuya yun to into no June 21, 2020 alas 8 ti rabi into no Domingo tano da may riandaan mat hanyula awal lang arudon nya ti sa masapul mat ang adaw mat pandan dagiti kalugaran nyo dita nga ag-like ken ag-heart iyawawis ko matapo ti papanyo di balay ni Gilbert Caballero Dangsil into no rabi iti Domingo oras ti alas 8 ada nakasagana nga pansit bihon with coke with macaroni di ba apo susi kay hakin ni Judalyn Samalyo nya makunayo plus 50 100 euros ala kayo yes pansit ko na ni Judalyn Samalyo inapprove nan apo malto tanda ko marino pansit laeng masapul mo tanang ikam ti pabulon na nga kok nga sa gagaysadahan lang pansit ano mapradandawan handa makalike handa maka-heart ditoy panagkanta ni Caballero Dangsil ni Gilbert sir from the top kadi nya from the top siyempre no dahil siya kami ipababak mo muna sa akong ti pangato ay, nya from the top. Siyempre, nun niya, Ornos na Florida, Josel. Ang agdamag-damag dito, itakagura ka manin. Finalist, Josel Florida. Agdamag ka tutatahan nga dito, ipagdamag-damagam, tada group chat. La. Mana, Ilocos Norte. Okay, ladies and gentlemen, please welcome Gilbert Caballero Dangsil. Iti pasaling, barangay pasaling, pagudpod, Ilocos Norte. Agreeing kayo apo dita pagudpod, dita pasaling. Dahito yun apo iti pagtangtang sityo dita. Ay, talaga liningot nakpaya po susikeha ka ni Kumaring Judalyn Samalyo. Dagiti Antina po ni Gilbert.
Dahil amo ka po nga talaga nga handa-handa dahil ito'y kanakanda. Agbuy-buyan ni Gilbert. Okay, Gilbert, happy watching. Kung kuna lang nga po kung ipaypaysuyo ako. Agyaman nak, siyempre handa mo mangan. Dagiti kalugaran yun itong amoy agbuya. Into no kwan. Dahil ito'y na po ni Gilbert. Pasaling, Pagudpud, Ilocos Norte, Gilbert Caballero Dangsil. Finalist number 6. Panang may mais na sikat, malaglagin ko, diyan wala maiwagsik, isumiklo at karayo, bilangin, ibig bituin. Azul alangit, mabasa tanagan mo, katlayagos na ulit. Sa diwa ako'y magos na ibig ko, Panginoon, para sa alangit mo. Mr. Gilbert Caballero Dangsil, iti Barangay Pasaling, Pagudpud, Ilocos Norte. Happy watching kadagiti amin mga taga Barangay Pasaling, Pagudpud, Ilocos Norte, to Mrs. Susi Queja and family, dita Bacarra, Ilocos Norte. To Mars Judalyn Samalio, dito sa Santa Cruz, Tenerife, Spain, na kayo amin na po mga kakabagyan ni Gilbert Caballero Dangsil. Ay, tunang Deborah Bulusan. And to all golden ladies here in Santa Cruz, Tenerife, Spain. Ayan kakapsat, daytay titimek. Iti pagtangtangsit iti Barangay Pasaling, Pagudpud, Ilocos Norte, Mr. Gilbert Caballero Dangsil. Approven dati para pansi mo ni pawi na nubigat ni Kumaringon kan dati para kok. Adan tupay postre ng dessert ng macaroni. Agasam dat da kaya po nga tagapasalang maawawis kayo nga mapanidye balay da Gilbert Caballero Dangsil into na alas 8 napigsa ti wipi di jay. Nagadawa po kakabsat ti agpa-accept
nga mahanak nga accept no madamanti kwan. Ibagayo gayam dagiti kakabagyan nyo, kakalugaran nyo apo, dita da kayo nga finalist. Mabalin kayo nga agpad kanyak tadwal gasot lang ng timabalin ko nga acceptan tapno makabuya da kakabsat. Kan ipalagi piyumot angay like yumutan akan i-follow yu dayto nga page. Kan dayay i-subscribe yu apo dayay YouTube ko. Tapno barbarang umado ka barbarang no ado ti kuana ta maabot ko dayay number of likes kada followers na kakabsat kada subscribe na. Kano kaya yo mayat kuno saan. Da kayo mo tapo nga buy-buya, i-share mo dato yapo ta basit pa i-share nga nakitak dito Tapan Nicole Beltran, hampay nga sigurado ata hampay nga nag-share ni Nicole Beltran. Okay, iti pagtangtangsit iti kay Cabarita West Ballesteros Cagayan, iti person of Miss Leia Claire Ustare, please welcome. Dahito na po ti May Kapito nga finalist, Leia Claire Ostare. Leia, happy watching. Kandi akan datay ni alakay mo dita. Dagiti amin nga kakalugaran, kakabagyan ken pamilya ni Leia Claire Ustare ti Cabaritan West Ballesteros Cagayan. Finalist number 7, dayto yun isuna po. Agpabibing kakamot Leia Claire. Agarami kayo mo tibibing ka dita balayo para no Domingo.
boses ni Lea Claire Ustare, finalist number 7, iti Cabaritan West, Ballesteros, Cagayan. Po, permi apo ti panagampampayag na ti boses na dito tangatang dati finalist number 7, iyang ampayag na. Kaslatay ampayag nga to wato kakapsat jak pa umangas nga dengdengeg. Amo yung kakapsat na kayo nga viewers, no agkang kanta, uno agdengeg kayo ti kanta, di ba? Awan ti tao nga mabuybuya yung kakapsat. Ate lang kang kanta, nagbubuyan, nagdengdengeg kayo, ate lang musika, ate lang kang kantada. Kat siyempre, masapol lumot nga kita, no, nalay nga saan, di lang tiro pa na. Diyak mo no panunutog to na ipakitak tiro pa dalag kang kanta, uno ipadengeg ko lang ti kansyon da kakapsat keng gagayem. Ta, no siya, no kaste nga, no DJ, so kitaan nyo, dagiti agsasaw nga DJ, ta, mabalin nyo kitaan, no, denggan nyo lang ti kantada, denggan madengegyohan nyo makita tiro pa da. Kaya kita akto no kasanon to ti pamayak niya. So nga, thank you very much kada kayo amin nga 1 to 7 finalists nga nakakantan. Ket agsagsagan mo na po ni Josel Oganisa Torida iti Amubuan Ballesteros Cagayan. Nadamag ko ka agpabibingka kanumot ni nanang na po ditoy Amubuan Isuna. Ta kayo apo nga taga Amubuan, maaw-awis kayo nga mapan ni Balayda. Josel Oganisa Torida into Norabiino Domingo tagpabibingka mat ni Josel mangipawit tumutapot ti bibingka nga merienda nyo habang agbuybuya kayo to kanya na apo dita Amubuan Ballesteros Cagayan ken kunana ko pangatang nakto ti lambanog nga inumon dagiti agiti lalakay ken babagat nga manginom di Amubuan tapno ti kasta agbuya danto tano ti kasta ka barban. So, magkakataon. At tibalay da, Josel, Oganisa Torida, laglagipin nyo apo da kayo nga taga Amubuan, mapanyuntora man nantay paramid na po nga bibingka, pupagata nga po tilambanog para kadagiti ang mga lalakay ken ina nga babagat nga nalay nga sumumon, iti bigbigat uno iti malmalom. Nag-echo po ko nada kakabsat ken kagayem, na-echo ka no? Sige sir, agbuya. Masapula po nga agpabibingka kasi ka Josel. Agpawit ka no bigatan ta may kamakam baka matraffic ti tangatang dati pawit mo awan ta bibingkan. Agbali nga bibingko no ka. Dahito na po iti may ka-8 nga finalist ni Josel Oganisa Torida. Sir, likod ban. Alakay api nagkuna nga ilikorban kipan nyo at ibutelya tikok tapno ti kasta uray no hanga madmadlaw no may dagiti barangay tano dumay ni apo kapitan na badang dita Amubuan tamay na kay check up nga agbuy-buya ipanyo ti uneg ti botelya tikok takampay ide kok dading inumun nyo api ibagayo nga minom kayo ti iminom kayo ti lambanog manen kuna manen hanga madmadlaw no likorban kakabsat kang gagayem ipanyo ti bote tikok tano nga madmadlaw nya ti hanga makita ya. Ati bote ti Coca-Cola nga ati Sprite sa nga green ta kasla green. Siyempre kasla mo Sprite dajay no lambanog kakapsat dajay. Di nautakan nyo gid magtilew. Da kayo po nga tanong likorban panyo ti botelya ti Sprite. Aglalo no lambanog kasla Sprite dajay inumunda hanga likorban dajay. Ay, da kayo po. Kumusta po? Happy watching katagiti amin nga membro iti Philippine National Police iti ili nga Ballesteros Cagayan da kamuno sino ti Chief of Police ditang nagado nga mamuka po nga nakadistino dita Ballesteros Police Station nga estudyante mi ide dagiti classmate ko ti ROTC. Happy watching also to Sir Roderick Tabon may sa po nga police idi dita da kamuno nakadistino na ti classmate kon ni Sir Roderick Tabon kastamet kanya po de Los Santos ni Andy ni Sir Andy de Los Santos iti Cabaritan West Ballesteros Cagayan dagito ya po ni Sir dapay may sa ide ni Apo Colyado dagito iti pulis idi nga pinanawag idi tiyempo nga kapitan awamot ni ninong ni Apo Pulis Pablo ni Apo Pablo nga pulis idi ninong ko data nalipatak pa tinaga mo na po ninong ko dita Centro East Ballesteros Cagayan da kayo amin na po nga membro iti pulisiya iti Ballesteros Police Station da kayo amin na po naimbag nga panagbuybuyayo kakabsat ken Cagayan ken kastamet na po dagiti 19 nga barangay captains iti 19 nga barangay iti nasanga ili kakabsat kang Cagayan isusuro kayo kakabsat ti pagsiatan nyo
nasiriban dagiti agtiliw no kas pangarigan. Alala po kakabsat, ken kagayem, dito ni Josel, Auganisa Torida. Kung kuna lang nga po. Josel Torida, Auganisa, Josel, ayamon Josel. Kung kaya ba si tapo ko nabartek sapay datoy kwan. Datoy cellphone kon. Di na mo kayo tagpababan. Kakabsat kayong kagayem. Kakataw kayo tumagamin. Kakabsat, ipaspasigod ko ito no June 21, 2020 apo iso ti Grand Finals ito dahito yung programa ti Facebook page ti Liwliwakin Rayaw dagiti OA of the Values nga Ilocano awisen da kayo apo nga may ito agbuya iti nasaunga aldaw June 21, 2020 ken laglagi pinyo apo ti agbuya into no ni awan hindi na kaya nagoy kayo puta medyo patalastas na dati cellphone ko di na mo kita nag-stick mo tan nabartag sa mo tan lambanog kung kunakto mo gamit si kamo Josel Torida daya po awis ko apo ti panagbuya yun to da kayo apo nga listeners, viewers, supporters kan kastamat nagti sponsor apo iti dayto nga Facebook page kada kayo amin kakabsat. Happy watching sir DJ Arnel Tagmo. Da kapay lang ditoy alak sir kapatang mo dagiti kalugaran nga taga Balisteros Tabuyaen da katahan lang asyak ti buybuyaen dagitoy. Ala go insan nagbuya nakbiit sir batamta agmap kunana ni Josel Torida. Okay. Ay nya ti English ti kwati agmap kakabsat. Ti English na data come to me, come to you no agtrigger kayo agmap kayo ti suelo kakabsat. Come to me, come na ulaw ni Mildred kunana. Kakatawa da ko na maning kakabsat. Iulay lang ba si tapo taglolod. Happy birthday to Anastasio Jumbi Ben ayun ni Kasinsin. Hello Kasinsin Jumbi Anastasio Ben Jr. Dita Centro East Ballesteros Cagayan na yung baga pa nagkasangay mo Kasinsin ko data isot ti may sa po nga agyan DJ da kamuno yan natin nakadistinuan na po dita pagbaludan ti dita duno dita Ballesteros tayan na ni Miser ni Kasinsin Jumbi Anastasio Ben Jr. Hello Kasinsin, happy birthday. May you have many more birthdays to come. Go Jugosel, Uganda o Torida kano. Ket dayto yan kakabsat ikan tanahalo happy watching apo Christopher Paz. Apo presidente kanak to may kantuman dito uno ayabam to ni kwata may daktulungan dito adi panang set up ko dato no kasalo ti pamayan tayo dato dati pagtukaran takababain 150 na puti na online nga katawa kadagiti amin nga isaw-sawok ditoy ket kada kayo amin na po nga buybuyang ayan man nga parte iti lubong iti nyo happy watching kada kayo amin nga awan iti labas na Yung ba si tapos ilolod nag-reload dato in pag dati cellphone ko ta medyo medyo kwan na COVID sa mo dati cellphone nun. Bagla dati cellphone ti ma-COVID halaga dati agsasawong kakabsat ida dayom. Okay, kakabsat ken gagayem dayto yen ti kanta ni Josel Auganisa Torida. Hayan, nakakatawa da 115, 113 talagang ato da. Dahito yan po iti kanta ni Josel. Kakabsat? Dito yan, iti kapsa kanta na. Ayan nan, si ato ito kami nagadungay, pasa-pasa na dito tatawanan. Josel, ayam ti kuan niya dato yan. Dapat pang finals na kadaglalok yung intid na gaya mo. Dati ti kuna gamin. Mapantay ay 7-6 Josel Auganisa Torida man Jack kaya tumay tagungo ni Mami May. Mapanaki hotel yung 7 season. Nakaya po nga taga Amubuan, Ballesteros Cagayan. Please welcome Josel Auganisa Torida.
mabubakit at tatanagan mo. Ma'am DJ Passion Dugal Valencia. Hi to Auntie Conching Reyes. Kakabsat kanya gayem talaga nga na kay kahit datoy. Agure kayo apo, agure kayo ko nag nakikungtak. Kastamot kini DJ Arnel Takmo. Ayan. Dalakaduti kaya tan na kantaon mabanta di 7-6. Allah ka DJ Arnel. Agungot ni Madam. No kanayong ka maban di 7-6. DWNI 91.1 Radio Carubay di Burgos, Ilocos Norte. DJ Arnel Takmo iti Pinoy Home Radio. Iti Kuwait. O ang sasarak na iti DJ dito yan. Number 8, Josel Oganisa Torida. Thank you very much for watching DJ Mel Passion Dugay Valencia. Iti DWNI 91.1 Radio Carubay ti Burgos, Ilocos Norte. Kenya sisinua po dagiti adto pa nga judges ko dito yung adal. Alak aguni kayo apo tano mabasak, aglalo no naibaga kayo nga judge day, masapol nga agparang kayo apo. Thank you very much sa DJ. Tagpuy-puyat ko rek kadabit pa. Ti oras tayo na po alas 3:15 dito sa Santa Cruz, Tenerife, Spain. Happy watching also to MJ Sportwear dita printing dita kabuluan is Ballesteros Cagayan na po dagiti empleyado ti MJ Sportwear dita kabuluan is Ballesteros Cagayan na po agyaman na kinimanong Medel Guillermo tinaanos apo nga kacachat ko into no June 17 da kayo apo nga taga Ballesteros Cagayan 2-1-4 iti mangabak iti free t-shirt
with logo ti liliwaken rayaw dagiti OFWs nga Ilocano, isagsagot ko. Isagsagot to'y mga hosyo apo, babayan ka dagiti sponsor tayo apo. Dagiti agbuy-buya dita Santa Cruz, dita Balisteros Cagayan, dita Amubuan, dita Palok, dita Abulog, babalin kayo apo nga magkisalip to, sino ti makaamu bakas da kayo apo ti agkaroon, iti sublimation nga t-shirt, printing na, iti liliwaken rayaw, dagiti OFWs nga Ilocano, makita yu ti posko apo, nakabado dagiti upat nga finalist, dita ti uniforme apo, iti liliwaken rayaw, dagiti OFWs nga Ilocano. Thank you very much to MJ Sportwear Uniform printing dita Kabuluan is Ballesteros Cagayan. May sapong sponsor tayo. Okay, mabanda ko na po iti agbuy-buya da kano apo, dagiti naling agdait. Dagiti empleyado ti MJ ni Manong Medel Guillermo ti apong boss iti data na sa pagdaitan ken pagpaprintan kakabsat ken gagayem. Mabantayo na po iti balaymot da Marinel Rubio de la Cruz. Marinel, ito no bigat agpawid kamot ti Paratinubong DJ may Palok Ballesteros Cagayan, da kayo apo nga taga-Palok, dagiti barangay officials, iti Palok Ballesteros Cagayan, iti nanang, uno tay lakay ni Marinel Rubio de la Cruz, agsagana kakabsat, takalayon kan sama panjibaybay, papangagkalkalap, agsagana kamati, pulutan nyo, kung dagiti mabalin nga agbuya into no. Into no Domingo. Paramid kati uray lang kumatay ko amatan na patan na po tay asawa ni Marinel Rubio de la Cruz dita Palok Ballesteros Cagayan apo ka ang kabadanagan tagpaw ito ni bigatan ni Marinel ti panghandam into no agbuya da into no Rabino Domingo di ti grand finals mi kakabsat agkakatawa da dagito apo. Okay, ladies and gentlemen, Mrs. Marinel Rubio de la Cruz, finalist number 9. Mayat datoy talaga nga hinandaan datoy kakabsat. Masapol nga masapol nga handa kayo. Uray mo gatin. Nalalayo apo nga ikanan ta pulutan system. Awanti pabulon na lambanog. Okay, dati na po, naimas ata sir, tinubong ko na daon lalo na may tubong, naimas kakabsat dati special teamy, tayo dinagawid kami di 2019, ay apo, nagparami dak ati tinubong kakayem ken kakabsat, dati na po, ni Josel, kitam ni Marinel Rubio de la Cruz, sayak, dati apo, nagkamalinak ti pindot, gura kayo po, nagkamali na kakabsat, itipindok na sa bali atin na itid ko na. Ay, iti ko na ngamin idi, Marinel, nga hanak pa lang ipan, baka madamdama, ka may pan ko datay, kwa na. Tama, ano siya datoy? Wow! Please welcome, Marinel Rubio de la Cruz. Iti Palok, Ballesteros, Cagayan. Para kinilakay na si kalaan kinanay at kulakay ko kunana. Agbubuya kalakay! Sabay kumari ako na iningang tuwing agayat ka. Finalist number 9, Marinel Rubio de la Cruz, iti Palok Ballesteros, Cagayan. Sing
number 9, Marinel Rubio de la Cruz. Palok, Ballesteros, Cagayan. Langit di kaya ikaw wensika inalarap ako napateka ko'y puso kailangan na diyan kaya ang pagkakatanan Agyamanak Marinel Rubio de la Cruz. Daya po iti finalist number 9. Iti kanta ng sikalaing itinayayat kula kay kukuna na Jerry de la Cruz. Kano tilakay nan sa tay. Jerry baka madamdam sapsabalit ti magbakit ito. Agungot apo nilakay. Ket da kayo po datay na iti number 9, number 10. Da kayo po nga mariman nga buybuya pay lang dito liwliwa ken rayaw dagiti OFWs ng Ilocano to yan ken kabsat yu manipo diti Santa Cruz, Tenerife, Spain. To yan nga manong ken ading yu Roderick Ben Molina po iti agbalin ti agtimtimon iti daytoy nga programa. Ket da kayo amin na po nga nasa gasot nga naka-online. I-press man na po ti like one no heart takitak no adu ti ag-like ka nag-heart ag kansyon nak. No basit ag heart ag kansyon nak ti may kadwa kantak ket no adu ti agbuya adu ti agpress ti like kun heart ag kantanak madamdama malpas iti contestant number 10. Ladies and gentlemen, Jocelyn Kinday from Santa Cruz, Ballesteros, Cagayan, finalist number 10. Da kayo apo di balay da Jocelyn Kinday. Agpapatupat ka nung makakabsat ka nagpabibing ka DJ kwa nga gatangan na DJ palengke. Iso nga da kayo apo, awisin na kayo ni Jocelyn Kinday, tamapan kayo to di balay da kakabsat, naka-ready ti merienda da apo dagiti agbuya, nga kakalugaran ni Jocelyn Kinday dita Santa Cruz, Ballesteros, Cagayan. Siyak te agkampanyan apo, kadagiti contestant tapno, aduda di balay da nga agbuya. One by one nga gagam ti cellphone, tabarbarang hangag brown out ti signal iti smart globe con touch mobile into no Domingo oras iti alas 8 ti rabii dita Pilipinas. Iyad adayom kakabsat tahan nga maawanan ti signal ti Pilipinas, tanunawanan ti signal ti Pilipinas. Adios Pilipinas kunan anokan, goodbye Philippines sang kayo nga nakabuya iti live toy nang titibiyang masapol no hang kay makabuya kakabsat ag i-replay yun to ipang kondo ti YouTube amin dagiti video kakabsat tapno ada pakalaglagipan dagiti finalist kastamat nga pakapalaglagipan toy no tibiyang kadagiti amin nga buid video kakabsat apo pangpangasiyo ta ikararagyo apo tahangag pukaw ti internet signal yo dita Pilipinas into no June 21, 2020 napigsa kumaapo ikararagyo da kayo apo nga relisyosa.
Okay, ladies and gentlemen, Jocelyn Kinday, iti Santa Cruz, Ballesteros, Cagayan, dahito ya po iti kantana. Hello manong Medel Guillermo, iti MJ Printing, Uniforms, Sportwear Konana, di Takabul One West, Ballesteros, Cagayan, na imbaga po nga pa nagbuybuyayo, makita mo manuno kasano ti kinatarabit, kinatarawaw tao, to'y nunano mo, nga kalugaran nyo apo di Ballesteros, Cagayan. Jocelyn Kinday. Dagiti ya po naganas ti agbuya. Dahito ya po ti pagtangtangsit. Pagtangtangsit iti Kabay Santa Cruz, Ballesteros, Cagayan. Miss Jocelyn Kinday. Jocelyn Kinday.
DJ kakabsat ni Jocelyn Kinday di Santa Cruz, Ballesteros, Cagayan. O, da kayo pong agbuy-buya. Ayan na tayo like and heart nga ipatayab nyo kakabsat. Da kayo amin na pong agbuy-buya. Naggulo datoy kwak nagado dati gamigam ko toy kakabsat ken kagayem. Hello to DJ Mel, to DJ Arnel Takmo. Happy watching da kayo amin na pong agbuy-buya dito ito agundaway. Mariman kayo apong agbuy-buya dito kinrayaw dagiti OFWs nga Ilocano iti Facebook page toy numitibiyang dagiti admin ko happy watching da kayo apong admin ken da kayo amin apo happy watching also to Mami May dayto nga Sunata ipasagsagot ko kada kayo amin nga awan iti labas na apo dayto iti para kada kayo no agbubuyaman ni DJ Ryan Alcabedos Ogale daytoy iti para kada kayo apo dita Pilipinas ken ayan man nga sulitulubong iti ayan nyo iti daytoy nga kundaway OFW ken saan kakabsat ken gagayem. Now and forever happy watching Manimay palaking kadatoy. Parbangun arapap ka daytoy pusok sika tipit-pitik na ken sikag nanayon na ng tagikwa naninil daw tinarigagay ka nangikut to'y kay sunarig na ket nagtulit ti panawen si kaita mangpumpo nas lulwak no siyak agsagaba daytoy alyag ko nga uray dumteng tutdaluyon ken bagyo itaken tiag nanayon sikat agi ko toy puso gaputa sikala tipat pateko aging gamagsat angis ko now and forever. Happy watching kada kayo amin ako. Naragsak na ba nagbuy-buyayo? Watching pa lang po Teresa. Di namilikan dito'y panunod ko kas aniniwan adda iti likod ko nga uray agaluyo when
pagtudo adda ka kanayon tuy sibay ko. Now and forever when si kalaing biyag ko tiyad tagikwa daytoy kariken ayat ko ngauray dumteng tut daluyon ken bagyo itaken itiyag nanayon sikat agikutoy puso kaputa si kala tipat pateku aging magsat ang esku now and forever aging magsat ang esku now and forever aging magsat ang esku now and forever. Thank you very much. Sapay kumapot ang maliwliwaken marayayaw kayo iti daytoy nga gundaway. Na kayo po nga viewers, DJ Arnel Tacmo ni DJ Mel Passion Dugay Valencia. Thank you very much for watching. Da kayo amin na po ka 103. Ayan na po iti now and forever ni Mami Mai. Nakaturog sa mo dato'y asawa ko na po. Nyadya kung kunad Ilocano dito'y city madama. Da kayo po nga kayat nyo agpa-shout out. Ilipas ko lang dato'y ta i-shout out kay Tono madamdama. Iso agan ano sa iyo aputahan na kung maka-shout out. At datayo iti presentation dagiti kanta dagiti apo nga finalist. At datayo apo iti kanta dagiti apo nga finalist. Ket da kayo apo nga mayat nga agpa-shout out. Paspasinsyaan yun na po ta uri ko mabasbasa gidal duman iso nga jak apong may shout out dagita nga shout out yung madamdama po part 2 na urayin nyo apo ti shout out ta agaya ayam tayo no makayak tupay no hanak tupay agpaparaw tanarigat apo ti sasalawaso dito isang wanan nyo inom na nga inom. Ladies and gentlemen, contestant, finalist number 11 from Abubuan Ballesteros, Cagayan in the person of Mr. Joel Florido Tagumasi. Da kayo apo nga taga Abubuan Ballesteros, Cagayan. Ditabalay ni Joel Florido Tagumasi. Isagana yo daytay malubyan nga saba. Kada arus kaldo nga kanon dagiti agbuya into no Domingo. Oras iti alas 8 ti rabii into no Domingo kakabsat ti grand finals me. Isagana yo dakay lumalobyan dagiti mapulutan dagiti bibingka kada aglalaok tapno ti kastapo mayat to iti panagbuya yo into no Domingo. O si kamo Joel, bagam kininanang kinitatang mo, nga agsaganag pawit mo't, no ayan na, no da JP Manila pagawidim, tao may nakabuyaan. Awan pa iti makitak dito, no sino tinanang mo kanyada, katatatang mo dito, ibagam ta agparamid mo't, tibibing ka kada sinuman. Agparamid, kita dumahang kagparamid, na duwati inabak mo, nangabak ka ti YouTube, nangabak ka ti Facebookan, hangkag paramid Joel, Tagumasi, isaganam dagitay rasa kada nya dagitay malala ditan dagitay paspasayan laglag daw dita ka bubuan ta isunto ti pulutanan dagiti mayat nga umayagbuya dita balayo ta no napimpintas gamit tagbuya kakabsat no ado kayo na enjoy naman napigpig sa ti butek tapos puso yo siyempre no agang ganas kayo wano nya ti paborito yo apo nga contestant finally ako siyempre madanagan kayo nga gudu-gudu my heart nga kunana. Ladies and gentlemen, finalist number 11 in the person of Mr. Joel Florido Tagumasi from Abubuan Ballesteros, Cagayan. Basta tayo kunak kita'y paltat kada lagdaw kada pasayan dita dapat ang katamamin. Dahil di po iti kanta na. Timbang na siya ang Joel Florido Tagumasi ang taon 20 Abubuan Ballesteros, Cagayan.
Ayan, nag-comment ni Mamang na siyak ti parents ni Joel Florido tagumasi ko nana. Nagparami nakto ti bibingka ko nana. Ayan, kumusta kayo po dita Manila? Ti madaydayaw nga mamang kempapang ni Joel Florido tagumasi ngay data Manila. Ay wumanang. Agatay ramayo di amubuan. Ibagam ta kamulendan ta masapul nga adda pagsasangwan da ngagbuya into Domingo. Tano handa nga kapsot nga agbuya po dagiti ta kamubuan. Kasano dato yan Susan? Si kamula ti awan handaran Susan, di siya nalagip tatay. Masapol mo si ka Susan Florido Tapugay, agpapansit ka tano da kakompetensya da Josel ni Joel Kensika plus ni Sheena. Kasi numapandamin di balay ni Joel, kakasi ni Joel ka nagaduti taga ba amubuan. Iso nga tangay si kati kadanti kabakutan da Susan. Masapol nga pansit mati aramidiem ta dadyo ka igiti kalsada mangipawit ka mati para pansit di balayo tapno ti kasta agwaras dagiti tao di amubuan nga mapamaki merienda into no Domingo iti oras iti alas 8 agasum dat nakalisi nakser kunam siguro manang Susan ngam hangkan nalagip gamin ta sikotin mo na iso nga masapul mo ta nga agpapansit ka da kayo apo nga taga mo buwan nga agbuy-buya agpapansit mo ni Susan Florido Tapugay isa ganaan to dagiti atay lakay na dita kan dagiti anak nakakabsat nya mayat ka 100% o no 75% manang Susan Florido Tapugay masapul mo apo nakalisinak kung kunanahan nakimbaga ni sir kunanaangay mabalin niya di pa'y kakaasimot ni da Joel kada Josel kada Sheena nga aghanda kang kaghanda ahajay balay tut hangout da sir awandanag kunana. Okay, kada kayo amin na po taga amubuan na imbaga po nga pa nagbuy-buyayo sapay kumaputag buya kay to no Grand Finals ta ditoy nga barangay ti kadua na apo iti sumrek iti Grand Finals kakabsat ken kagayam nagado nga finalisyo iti amubuan nga ti pagsaksakitan tinakam ko kakabsat da kayo apo nga amubuan ipadanon nyo kini apo kapitan Badang Unini hanlang na namulang apo mga si replyan ni apo bagot na takayat kumula ka mga kapatang ni apo kapitan kandag iti barangay officials iti amubuan Ballesteros Cagayan ay agchat na kinimanang ati asawa na ay datay makabsat ni apo Badang ti kapachat ko diti Canada kunak no ni manang Edna nga Unini ni apo kapitan apo ikalbi yuman ni kapitan apo tatawagan nak apo tamasapol ko ti suporta iti taga Amubuan Barangay Council dumawatag mo't apo ti sponsor ti Amubuan Barangay Council napagasatan apo ti Barangay Amubuan Barangay Council nga upat ti simrek apo nga finalist dita nga barangay so nga agyam-yaman anak apo ta amok nga nalalaing nga kumakanta dagiti amin nga taga Amubuan ket ikalbit yuman kini apo kapitan Badang Unini walay na asawa nakakabsat ta tawagan dak apo iti messenger ko apo takapatang ko ni apo kapitan Daka muna isnab apo ni kapitan kagayim kami di kapitan na konsyal pa lang isuna kahit kumit nga kablawan apo ni apo kapitan na ex-kapitan na Romeo Ramos dita Amubuan ni apo ni Ninong Romeo Ramos kadok apo nga kapitan ide kapitan naktipayagan is Ballesteros Cagayan ide kapitan matisuna ti Amubuan isu dagita apo ti imuna nga kapitan dita Amubuan kabayatan iti panagtakem media apo dayta Ninong ko ni apo Romeo Ramos so nga pangasi yung man apo ikudot yung man kini kapitan Badang Unini tatawagan da kayat ko lang apo nga kapatang ti barangay official wano council iti Amubuan nang nangrunag kini apo kapitan tagayim kami itangam nagaisnab oray ni asawa na nakpay kayat mga kapatang dadya po ibagayon to man ikalbit yun to apo da kayo nga taga Amubuan ta kapatang ko lang idamat apo thank you very much sa nakakagurgura apo kapitan ni apo kapitana i-shout out ko pa'y itay ko na urin yung shout out mo hamo nagparang kanyak hamo nagbuya siyempre apo very proud ti Amubuan Ballesteros Cagayan tadita ti upat tinagapuan iti finalist apo no siya ti yan ti barangay official sa siya ti barangay council ita apo agyam-yamanak ta siyempre itakder da po ti barangay Amubuan Ballesteros Cagayan ipangpanguluan apo ni manang Susan Florido Tapugay into no bigat apo
Pangasiyo ta ikalbityo kini Apo Kapitan Unini, ni Apo Badang, tagpatang kami, tamasapul ko Apo ti suporta, iti barangay Amubuan, Ballesteros, Cagayan, tas tamet Apo iti barangay Palok, Ballesteros, Cagayan, ni Kapitan Buyet Rabilas, nagpatang kamin. Kayo uray ko ato ipasayagda kakapsat kan Cagayem. Sa payada yupay, ngami bagbaga ko na po, nagpatang kami kini Apo Kapitan Buyet Rabilas, nga sumuporta da kanuma Apo iti daytoy nga pasalip iti grand finals. Thank you very much kada kayo amin nga kakapitan. Kaya sino man na po nga kakapitan nga adda contestant na ti simulag dito'y finalist ak i-message dakmat Apo ta solicitin kayo Apo nga sponsor iti daytoy nga grand finals kakabsat ken kagayem. Da kayo Apo nga mayat nga sponsor pa maka mabalin pa Apo 1 week pa. Kasi lang Apo tabarbarang ati panangibagak dito ikini Apo Kapitan na Unini iti Amubuan kamatangkon tulubigat tawan sa ti Facebook na gamin hangag sungsungbat di jayan ti messenger na. Okay, ladies and gentlemen, iti Sudipen La Union nakasaganan ti nagwapo nga baro nga single agbilbilok ti maysa nga napindas nga balasang kakabsat ken kagayem. From Sudipen La Union, isu ni Mr. John Ray Maala iti Sudipen La Union kakabsat iti may kadose nga finalist Leonor Unini konana. Leonor Unini hang Edna. Parang manindatin ta Edna Unini. Ada tinatak na Edna Unini kabsat ko ni Kapitan Badang ading ko. Ay ko na muna si kati asawa naman ng ay po, hello mga kapuka Kapitana Leonor Unini. Happy watching kada kayo amin Apo dito Amubuan. Pangasiyo Apo Kapitana takalbitim ni Kapitan. Tagpatang kami nubigat na mabalin. Intro manen, intro kun. Hello John Ray Mala. Si kamo John Ray adu ti mais dita Sudipen La Union. Kumpraam uno watangam ti manuwagasot nga mais dita tadita ti kaduan ti mais tanu adan tumet nga nguton dagiti agbuyaking ka. Siyempre one by one kaslatay iwaras mo nga iwaras mo kadagita kalugaram dita Sudipen La Union nga buyaan da kantumat. Tapno damot akita-kita banda habang nga buyaan da kanto into no June 21, 2020. Gatangam amin ti mais di La Union tay ikam idamot kakabsat. Kitam ubing kita da Facebook na ag imbitaram dita balayo tapno ti kasta buyaan da kanto ikanda kanto ti puso sukat da di mais nga itid mo kanya da nga sergagaysa. Agasum jo Jan Ray mayat datoy. Ladies and gentlemen. Nagimas ta maisin. Ladies and gentlemen, please welcome Jan Ray Malay ti Sudipen La Union kakabsat ken gagayem. O dagiti single dita nga babalasang, single pa lang datoy. Upat nga ba, atalo nga babaro, ti available po dito yung Liwliwa ken Rayaw, dagiti OFWs nga mabalin, nga armonyo. Ladies and gentlemen, John Ray Maala, iti Sudipen La Union. Ayan, kakatawa da po dagiti apo nga viewers. Agyaman nagkadagiti amin nga viewers nga ampay nakaturo ka po. Buy-buya kayo pa lang. Gapo aji may isang maning magdadato ko akon ni. Agapo ka na aji may isang maning magdadato ayan ti ko akon. Awanin. Agure kayo basit apo ta kuanak. Ikitak dati cellphone. Gapo ati mais awan manin ati maising kakapsat kang kagayem. Nagdag ito yung cellphone ko. At computer ko madimod dahil bagbaran magamit ko to apo isong kay matanagan tanapalawlawan kada kayo amin kakapsat. Kahit habang nga po start dati yung cellphone ko, ikan kayo ti question nga pangabakan nyo iti 50 pesos preload. Uray tayo apo tanohan kayo nga mapending. Urayin nyo. Ti question nga pangabakan nyo inunaan dati amamindua kayo lang apo nga agsungbat. Iti question nga pangabakan nyo iti 50 pesos preload.
Dahito ya po ti question. Mamindua kayo lang nga po magsungbat ada kayo nga viewers. 121 na po ti naka ilagkong ko na ilagkong share ko na nako agul kay lata libre. Libre apo ti ilag dito ita mo iti programa gamin liwliwa ken rayaw dagiti OFWs nga Ilocano. Adya pa lang liwliwa ken rayaw ko talaga nga agul ilag kayo na po. Nyan to lang no sa bayak ti agpakatawa kada agsasalawasaw dito ita nga tanan di kastuloy ilag kayo apo makaisisbo kayo apo no agpakatawa to no mo ti biyang. Dayto ya po iti para kada kayo amin nga dayto ti question ko apo guri kayo ke nagko dato cellphone ko. Ayan. Cherry, naingat di malim na naingatan ti maisinser ko na naingatan mo ti mais dati cellphone ko kakabsa. Okay, ti pangabangan nyo iti 50 pesos preload da kayo apo nga naka-online. Sino kadagiti contestant? Sino kadagiti contestant? Iti may isang membro iti fuera finalist fuera giti finalist nga agsungbat. Sino kadagiti contestant nga 14 finalists nga membro iti kasla yan naganati kaya nasa datin sino kadagiti 14 finalists dito ililiwag ken rayaw dagiti OFWs nga membro iti frontliners kakabsat. Go 50 pesos kada kayo amin na po nga sino kadagiti 14 bagayo latan 1 2 3 4 5 sa inyo bagbaga dilaganan makamunak ton basta ti ipan nyo 1 to 14 ti ipan nyo go. Pwera kadagiti finalist nga cancer kakabsat. Sino kadagiti 14 finalists iti membro iti frontliners kakabsat idita Pilipinas. Go! Tantararang agbuyanak pa lang kakabsat agkita nak tapangabak ati mga bak. Quiet kuno niyo Jose Loganisa. Kakabsat, sino kadagiti 14 finalists iti membro nga iti frontliners kakabsat. Number 1 element yung ting sino kano okay kakabsat ken gagayem manso habang kwata amo mo tay ballpen kon awan na ingatan ti mais dato yung kakabsat. Dyan dami mi buligrafo por pa dyan porque mira montong de papi aquí dyan Nay, kita mapo kakabsat yem naggulo dato ikwakon. Daytay kakabsat. Sino kakabsat? Number 14, number 7, number 3, number 14, number 14, number 14, number 14. Dahil apo iti question ko sino kadagiti 14 finalists ko apo iti membro iti frontliners kakabsat. Da nakita ko na nga pagtatayin. Siguro taga-jay mo lang. Ayang kakabsat. Dahil. Ti nga ba kakabsat. Iso dahil agkwati nalipatak tinaganan. Piliado na ko Bautista. LC Bautista ko nadabay. Risa Bautista. Risa Bautista. Puti muna nga nakasungbat. Iso ni Kenelin Lakonsay Kalinga sa kakabsat. Ni Risa Bautista. Congratulations, Risa Bautista. Naglakatid kalod. Nagsugbat kayo lang, adalod yun, 50. Mabalin yun itong pagbuya manin ito no, sumarunong live na kakabsat ken kakayem. Risa Bautista, i-message na madamdaman no niya, number mo talodang kanto no bigat, pas pa, ito no kwa. Ito no bigat kakabsat. Risa Bautista, no, ayan man nga sulit lubong mo, number 14. Risa Bautista, nga ba kakabsat? BNS ko na BNS ka no. Basta dahil BNS. Dahil ti kayat ko tatamok ko frontliners. BNS. Siyempre dahil ko membro damo lang. Isumay asul kumblo. Basta Risa Bautista tinangabag kakabsat. Thank you very much. Okay. Jan Ray Malay. Ti suduy penlaw niyan. Sa ganam tay mais. Dato yan. Duwan tulang na po iti contestant tayo nga nakakanta. Agsaga na kayon. Kakabsat ken kagayem. Jan Ray Ngala.
Hello, DJ Mel Passion Dugay Valencia, Sir Arnel Taku, nagdakapay lang kita, Sir. Happy watching ka na kayo. Basila nun, Sir, maturog kayo ton. Dagitin maturog. Okay. Dakayo po nga ang mga lalakay. Dagiti amin nga lalaki nga mahilig ti babakat. Dahito di sunatang isagsagot ka na kayo ni John Ray maalay ti Sudipen La Union Philippines. Hello John Ray, dagiti amin nga pamilya ni John Ray maalay ti Sudipen La Union na imbaga po nga rabiyo mayat ti panagbuybuyayo iti dayto nga kanito sapay kumaapo ta marayray auken marayray auken maliwliwa kayo iti dayto nga kanito babayan kan dayti Hosyo timang tintimon iti dayto nga programa Roderick Ben Molina. Okay, dayto yan kakabsat. Agbabakit! At
muda Ibang kita karuman sa kay bunga Iganas na Ang bawat kita Sukot-sukot na ganda Uri manuloy yung benda Tidak mepina Rimanda Ang bawat kita Punuan ang bawat kita Tidak kami ng muling ganas Ibang kita kailayan-ayan Tidak kami ng muling ganas Ibang kita Thank you. Dajaya po ni John Ray. Maalay ti Suduipen La Union. John Ray maala. Iti Suduipen La Union kakapsat. Iti agbabakit. Nga kanta na. Ako baga agbabakit iso na. Kanta na lang. John Ray maala. Iti agbabakit. Nga kanta na. Okay, ladies and gentlemen, please welcome next finalist, Mrs. Mona Lisa Valenzuela Orsulum iti Santo Niño Cagayan nga naika mga po jay nanapatan apari Cagayan. Da kayo po nga taga kanapatan nakaturog kayo. Da kayo po nga taga Santo Niño. Ayan yon kakabsat ken Cagayan. Dato yun dati pagtangtang sityo nga nalay nga kumakanta awan sa bali. Nudi ni Mrs. Mona Lisa Valenzuela Orsulum kakabsat. Ladies and gentlemen na po, umayen ti kantana. Okay, ladies da kaya po nga buybuya. Umayan na po iti kantat. But may santulanganan nga contestant mabaling kayo itong maturo doon na po nga data Pilipinas. Ta mukha po nga napuyatang kayo. Lisa, Mona Lisa. Napnapanam by Liwa. Napnapanam apay nagkakalaan pa lang. Sinagsapan ka, hindi ka man makita. Lumanaw ka, ang batinatag may isa. Anyan di mo kinayan, when mo ka kinagura. Naglapanang apay nagkakalaan pa lang. Sinagsapan ka, hindi ka man lang makita. Lumanaw ka, kung batinatag may isa. Anyan di mo kinayan, when mo ka kinagura. Naumakan ka din, naapay kasama ka, diyan ka din napatikita. Naragsak ka din, ay di lang makita, pinamagayan ang ako sa sarita. Naglapanang apay nagkakalaan pa lang.
Dajay kakabsat, ititimek ni Lisa Mona Lisa Valenzuela Orsolom. Aguray kaya hangko nalipatan dajay kakabsat kan gagayem. Manang Jocelyn Wandasan Gallardo. Dita bareng nanang ni Lisa Orsolom. Kastamat kin ni Lisa datay asawa nagbuybuyan sa iso na po dita nanapatan apari kagayam. Isagana yo dagitay mani, dagitay kornik kan. Tano na pimpintas ti tama nakakabsat kan gagayem. Kapatang yun ni Manong Marlon nga agaramid ti adu nga pandisal. Taag kakapika ito, apo. Da kayo apo nga taga nanapatan, angkatan nyo, datay lako ni Manong Marlon, datay ang taga aramid ti pandisal nila nanapatan. Ta isunto ti merienda po dagiti agbuya kada kaya kin ni Lisa Intono Domingo. Da kayo apo nga kalugaran mi dita nanapatan apari kagayan. Tinay kay kamangak apo nga lugar iti nanapatan apari kagayan nay kamang kami kini naganatoy ni Lisa Orsolom. Da kayo apo Orsolom family iti Wandasan Gallardo family dita nanapatan apari kagayan. Da kayo amin apo nga kakalugaran mi tanay kamang kami kini Lisa dita. Kapatang yun ni Manong Marlon, tayo garamit ti pandisal, garamit kayo mo't apot ti sa dongdong nga kape, tapnohan kayo nga mapuyatan, kan naudi dahil ti contestant nga nagapu dita, nanapatan apot tayo so tinabunot tinagan na, nga maudi, so nga, tapno pag-urayan yun to apo, isagana yung iti mani, kada kornik, tapos datay ikapi nga pandisal. Nagimas ti pandisal nga ramid ni Manong Marlon. Kapatang mo ni Manong Marlon, Lisa, taag donate to ni Mami May ti pandisal, dagiti agbuyaking ka. Ag-donate to ti asawak ti para pandisal, kapatang minto ni Manong Marlon, tatumulong to ni Mami May, nga basta giti agbuya lang, ti agmerienda, nga agbuya, handa nga makika na po iti free pandisal, manipod kini manang, tinanang ni Jocelyn Gallardo, Wandasan Gallardo, kastamit kini Lisa Orsolom. Kapatang mo ni Manong Marlon, taisapsapan na ti agaramid ti pandisal, no adanto maikapi habang uurayin dati panagkantam. Lisa. Akay madanagan, ag-donate mo ni Mami May ti para pandisal, kakabsat kang gagayem. Ket ngarod, manipod met apo iti Dupax del Norte, Nueva Vizcaya, ni Mrs. Kenelyn Laconsay, Kalingasa, da kayo po nga taga Dupax, Nueva Vizcaya, nakaturog kayon. Da ito yun na po, iti pagtangtang sityo. Kenelyn, niya mo ti produktuyo dita nga, dita Dupax del Norte. Saba? Agiti saba nga, agiti Tagalog kadala, saba? Ang damilig nga mabaling-malintam mo, nagimas na saba nga Tagalogon, ajay mo ti palingtam. Uno, agpabibingka kamot, kada agpapansit ka. Hello to manang Tessie Pahardo, ti auntie ni Kenelyn Laconsay Kalingasa, nga datoy ayame, apo ante, manang Tessie Pahardo, pauitam mo ni kwati para pansit na, kan para gatang na ti saba, nga kitay nalulumog nga saba, atay Tagalog kakapsat kang gagayem. Hello Kenelyn, nadakapay lang Kenelyn, kakatawadan sa manen, kuli ka man, anyang arod met isaga ni Kenelyn ta Dupax, dajay, Dupax, da sa Saba, Kenelyn, di ba ka, adun sa tisaba dita, Dupax, da Nueva Vizcaya, ikam tisabaan na mo't ata, nalulumag saba nga Tagalog, uno bibingka, uno kitay lakatan, uno kadijay, masapulat tamot, ati para merienda, haran lang nga saba, tamang kaumamot tisaba, di ba? So nga, da kaya po, tay para oray no pandisal, agpamerienda kan tumat. Kenelyn, dagadi kalugaram dita Dupax del Norte, Nueva Vizcaya, bagam kinikapitam ta solicitam, ti para kape. Tano, oray ko, ako membro ka mati may isang barangay officials, ti barangay council, ta BNS nga kunada, solicitam ni kapitan. Riribukom ni kapitan ta mang ti para kape sponsoran na kamat masapong sponsor king ka ta napagasatan nagasat apo to dagiti taga Dupax del Norte Nueva Vizcaya ta idaytoy apo ti kadaywan nga contestant kakabsat ditoy liwliwa kinrayaw dagiti OFWs nga Ilocano ta amok nga ti taga Dupax del Norte apo kat nalalay nga kumantay so nga mapadayawan nak apo nga mangkablaw kada kayo amin apo dita Dupax del Norte Nueva Vizcaya
agyaman nag-unaya po ta. Uray no kaskasan no uray adayo kayo apo ada naka naala simrak iti finalist ni Kenelyn Laconsay Kalingasa. Ditoy liwliwa kinayaw dagiti OFWs ngay Ilocano. Wan adu kuya ko na agbuy-buya da. Agbuy-buya pa lang ni Kenelyn. Kumusta dati balasang mo ni Kenelyn Laconsay? Nag-text ati anak mo nga balasang ke tito ko na. Da kayo apo nga taga Dupax del Norte, mapangkay tumo di balay ni Kenelyn tapno ti kasta buyaon ke agbuya kay to apo di nga napimpintas. No mabalinan ti agkakadwa. Okay, Kenelyn, dayto yan iti kanta yo apo kanta na ni Kenelyn Laconsay. Dagijay lang agbuya ti agmerienda sir. Alang amat nga handang Alang nga pag merienda am dagita agbuya siyempre dagiti agbuya tag merienda. Pag merienda am dagita kaslama lang natayan apay pag kapim ti hangaw may makiminatay dagiti lang mut agbantay ti rabi iti pagkapimot si kamot nya nagporiyay ni Jess Biloria Huchan. Siyempre dagiti agbuya iti agkapi. Numapang ka maghiminatay apoy pagkapim niya dagiti hanga makilamay agawid kayon dagiti agbaybayag ingalatig parparbangon dagiti apo ti agkape dagiti na imastikanon na pag lulukom la pagbagi mapag merienda am dagiti yud udim ti merienda no kasjay tapno agawid danton agiti mabati isong ti mabsog tahanda mo makauray dagiti umay tinasapa kapilang iti yung uray da kakabsat so nga mukti style dagiti daddo mga manna kiponsyon. Hello, nagkagatawad. 89 viewers, thank you. Kuna ni Princess Joy to Black. Pay sumat. Ano ang agbuya pag meriendaan nyo, iso tibusugon nyo. Ngumno, ang agbuya, pasensyadan at handag buya. Mapanda makilamay, handang pag meriendaan nyo, mapamakilamay lang nga nakasapsapang agawid. Awan ti merienda. Santo dagiti la mabati ti pag meriendaan nyo, dagiti aglamay kakapsat ken kagayam. Ya dadayo mo ti pagbagalamayan nyo wan. Kas pangaligan lang, Princess Lapati, minatayin na dakamat mo. Okay, Kenelyn, dahito yan kakapsat ni Kenelyn. Dahito pang Facebook choice ko. Okay, pang Facebook choice. Wrong tinapindot ko kapsat. Wrong tinapindot ko. Dahito yung kakabsat ni Kenelyn Laconsay Kalingasa. Ay, ayaten ka! Sa dinuman, ikili ay
finalist number 14. Agyamanak kadagiti amin nga taga Dupax del Norte, Nueva Vizcaya. Iti nanang ni Kenelin, kastamat ken ni Girly Kalingasat ti anak na kakabsat. Da kayo amin na po dita Dupax del Norte, Nueva Vizcaya. Nga agbuy-buya ti tayo nga gundaway. Maysa ti taga Dupax del Norte, Nueva Vizcaya. Maysa iti Sudipen La Union. Dua iti Ilocos Norte nga finalist. Ken Maysa iti apo iti Santo Niño Cagayan. Ken apari labanan met ti taga Ballesteros Cagayan. Tada do apo ti simrek nga taga Ballesteros Cagayan. Dahito ya po iti ipasigurado kada kayo amin nga contestant, dagiti amin nga sponsors, wano dagiti apo nga supporters, dagiti agdudumo nga finalist kakabsat. Uray no taga Ballesteros Cagayan toy no motibyang tado ti simrek nga taga Ballesteros Cagayan. Anyaman nga desisyon dagiti Board of Judges isu apo ito suruton toy no motibyang. Tamay sa lang apo nga taga Ballesteros iti inalak adwada ngam dadya California di may sa aga adayo dagiti Board of Judges. Awan apo iti maramid nga swinitikan iti daytoy nga pasalip. Tayo unaan kayon. Tauray taga Ballesteros na kapo, no talaga nga mga bak ti taga Nueva Vizcaya, may isa ti taga La Union, taga Ilocos Norte, taga Cagayan, Aparicon, Ballesteros, isu apo ti masorot. Board of Judges, ti ag desisyon haang nga siyak. Ta siyak apo para ariwawa naktulaang kem para compute. Dadya apo ti pasigurado kada kayo, isu nga awan ti danag. Agbuya kayo, tay kunak, dagiti amin nga contestant, dagiti pamilya, dagiti asawa yo, nanang, tatang, agiti anak yo po, suportaran nyo dagiti nga contestant, agsaga na kayo mo di balay yo, tapno ti kasta po, adamo merienda nyo, aguray to kadakwada habang agkang kantada. Tay kunak, iya nga ko ato ya po nga magpaypayso, dahito ibagbagat. So nga tapnohan kayo mapuyatan, nagkapi kayo, gumatang kayo ti ado nga balot, agbalot kayo. Number 14 kung kunadang kakapsat, that's shout out Tito. Girl, thanks sa shout out ko na natin ubing. Girly Kalingasan, na imbaga po nga panagbubuya mo. Good luck kay ate ni Kenelin Laconsay. Okay, kada kayo amin nga finalist, good luck. Ngarod kakapsat, na imatangan na dingegyo apo dagiti presong dagiti amin nga board agiti finalist na po amuyon no sa sino kadakwada iti agbalin nga champion, second runner, second placer, third placer, fourth placer, fifth placers adda pamalpalatpatan yon kakabsat ken gagayem
pamalpalatpatan kahit nasawan kasla tagtaga inupon nyo no sino iti mangabak nga butusan to dagiti Board of Judges. Excuse me po. That's spirit of Dupax. Kung nada po, nagadunga taga Dupax dito ya po. Ang kaya matulog po ta, agkanta manakpay ti maysa. Ket, da kayo po nga finalist. Iuray ko dagiti kantayo into nubigat iti panagalak ti kantayo para iti grand finals. Kakabsat ken gagayem. Malipatan nyo man ti agsapin. Malipatan nyo ti agpantalon. Saan nyo nga lilipatan nga into no June 21, 2020. Isua po ti grand finals alas 8. Iti rabi dita Pilipinas. Alauna dito Santa Cruz, Tenerife, Spain. Palobos ni Apo Diyos kakabsat. Barbarang hanak nga agpaparaw to Apo. Yadadayom ta. Naka-schedule na po iti June 21 nga grand finals. Iso nga laglagipin nyo dadya Apo. Alas 7:30 uno alas 7 mangang kayon. Tabaka malibasan nyo. Mabuya yun tutoy no Montibiyang. Agsala ka dag kansyon. Siyempre kadwak to dagiti Apo nga membro iti Asofil. At the production number mi Apo nga sala mi nga practice mi. Kita yun to no Apo no kasano ti panagkinod daytoy hosyo. Iso nga aji damdamo na po hanyo nga paglabsan ta nga mostly nga menti pamayak kabsat ta ado dati ibasak nga sponsor ado ti sawsawok ditoy ti talaga nga contest para nanto palubos na po Diyos Apo alas 8:30. Iso nga i-open ko ti alas 8 tapno ti kasta Apo sumurat kayo ditoy tabarbarang marguyan nga kaslabunga ti mangga dagiti viewers iti Facebook page iti Liwliwakin Rayaw dagiti OFWs nga Ilocano. Irugik ti alas 8 ngam kapag paisuanan na alas 8:30 to iti contest proper na papagayam ken kakabsat. Aki katawa kayo po, pagpakatawa nak lang tap no tigas tapo ko uray no makatutulog kay kuman, medyo makausim kayo manen. Mayat apo ti turog yu madamdam at nabannog ti pangalyo nga agkat katawa agululog ka nagpagpagaat gapu dagiti sawsawon to no motibiyang nga hosyo. Thank you very much Sir DJ Arnel Tagmo. Itian anos mo nagbuy-buyaket. Daytoy dahito iti sunata nga para kada kayo amin Apo nga awan tilabas na agkanta na may kalo nga kanta ken laglagipin nyo da kayo Apo nga si kayo nga da kayo nga finalist Lunes ti panagipasayo kakabsat kakatawa kayo Apo dahito iti para kada kayo amin nga awan iti labas na ket sapay kumaputa agbuya kayo to Apo into no Domingo June 21, 2020 kas na kunak tati malapatan nyo mga po ti agsapin hanyo lilipatan dahito grand finals mita dahito iti ka-important yan nga pasamak iti Liwliwakin Rayaw dagiti OFWs nga Ilocano ken dagiti panagkanta dagiti 14 finalists. Dahito ya po iti para kata kayo sagsagot ko kayo kay pay matulog Apo nalpasan. Dagiti mayat Apo nga mga bagiti preload agyang kay pa lang istampay kayo ta ikang kayo ti ura upat wano nga question nga pangabaka nyo ti 50 nga pesos tapno ti kastada pagload yun to no sumaruno nga panagbuya yun kontoy no motibiyang laglagipin nyo Apo nalaing daamin ko na ni Sir DJ Arnel Takngun Sir maulaw dagiti Board of Judges nga kaslapan nagulaw dano amo aji birabid Sir ngay kas jeda da jay birabit ko maulaw rumor dagitay katkatay dano maulaw day kamasin maulaw da. Sorry ka dagiti Apo nga Board of Judges. Marigatan na Apo dagiti Board of Judges nga agpili no sino ti agbalin nga top 5. Iti daytoy nga guntawan. Kakatawa da maulaw. Ulawak Apo dagiti recording artist. Maulaw da nga agpili Apo. So nga napintas dati Apo. Maamon yung into no bigat into no Merkules into no aglive nak numano ti abakon ti first, second, third, fourth and fifth naitid ko ti person 10,000 pesos nga tumatagingting kasla kalanapan ng baboy tupat nga buriyas no mga baka iti daytoy nga pa contest iti Liwliwakin Rayaw dagiti OFWs nga Ilocano Facebook page kaya ko Apo tagyaman kadagiti amin apin nga sponsor ko nga nakadano nan dagiti kas kadagiti kas nga intida po na nawat kon nawat pa adjadin ko di Pilipinasan katagyaman nakapo ta nagiti nag-sponsor wow kuna ni may isang sponsor ni Miss Lorraine Baguyo balasang data kakabsat baka dabaro dita nga buy-buya available pa lang ni Lorraine Baguyo
So nga 10,000 pesos ti abakon ti mga bak nga first prize. Grand prizes mapan DJ ni DJ Mel Passion Dugay ag guest ag kansyon DJ ipurwa-purwak ko dato ya po mga bak. Adaglod ti 200 pesos kada bulan may nga taon mapan ag guest kin ni DJ ni Ma'am Melo Santiago DJ live streaming na ti kantana. Pagpipin na sa anda po daytoy artista nga babasit nga mga bak nga ag champion. So nga sapay kumapo ta suportahan nyo daytoy nga live streaming tuy no motibiyang ikismis yu da kayo apo nga nalaing chumichismis iti dita Pilipinas kastamot dito abroad. Wow na wow sir ang laki ko na ni Nicole Beltran. Gapo kini Nicole Beltran may sapo nga sponsor ko apo nang tid apo daytoy ti euro. Nicole saan? Pesos in paso sukat na gayam ni gayam manang Angelina de la Cruz tinang tiriti managintid mo manang 45 euros dakkel mat awaken da hanga mat dakkel nga talaga talo lang nga kansyon no mga bakkat 10,000 nang tandala kanyak dagiti finalist mga bak dati kasjay plus no makurso na daan ni ng Deborah Bulusan dati plus 3,000 no makurso na daan natin ng abak di 13,000 inabak dan plus na nga bak to pay dagdag nga pagpa-contest ko. Opo, sabukan na po tinabak na naka-ready na po dagiti kwarta nga abakon nyo kakabsat kang mabaling kayo nga agkas advance kanya ko. Nung sigurado nyo nga mga abak kayo nga no mga abak kayo ako agbayad kayo isubli yung takas advance. So nga kada kayo amin na po agbuyang. Ken mapadayawan na nga mangibaga kada kayo amin kakabsat. Ibagak tag 5 peso ta dayto tag 5 peso. Iti dayto nga gundaway ti total collection para ti total collection dagiti sponsor ko apo nga DJ Pilipinas ada nasurok nga 27,000 nga collection ni ading ko dagiti nawat na ti Western Union dagiti Cebuana Palawan sabali pa yapo ti da kanyak nga euro agdagop nga 50,000 pesos apo ti total collection ko as of this day. No umadulat ta umadumot apo ti premyo. Iso nga hang kamadanakan apo ta hangko nga isut diti bulsak dagita sponsor yu apo hangko nga iskaman. Iso nga iti dayto nga kanito adda na po total collection ko dagiti sponsor ta convert ko ti euro iti peso 50,000 pesos ti tumatagingting nga abakon dagiti mga abak apo dumakkel pa itado pa iti agi-sponsor nga sumangpat. So agyaman na kadagiti sponsor ako po, bagbaga cash advance na kun sir ko ni Irene Etzel. Wow na wow sir, wala po. Iso nga napangas, tiliwlawakin ray aon dagiti OFWs ng Ilocano kakabsat, tano to'y numutibiyang, ada dito'y abroad, haan nga dahito live ko apo ko data Pilipinas. Agyam-yaman na kadagiti estudyante, dagiti nakamamu kanyak, dagiti gayam ko ti Facebook, nga nang TED, nagkompensa po nga nangasot ti bulbulsada, ni Sir Gordon Hidalgo ti Madrid Spain, iti panang TED na iti pa 50 euros, dagiti amin dadakkel ti panang TED po, agyaman na kung ibabasit, agyaman na klata po, at least nakatulong kayo, isong agyam ni Christine Ragunton also, namitid dagita po, amin nga diehard nga supporters, iti dahito nga programa, agyam-yaman nak apo ti talukyo, kanayat yo iti numutibiyang, kastamat apo dahito Facebook page, iti liwliwakin rayaw, dagiti OFWs nga Ilocano. God bless po apo. No hanak to makasubsubalit kata kayo apo nga nag-sponsor, alak ni Justo na po ti mangisubli kadagita apo nga inasot yo nga intulong yo iti daytoy nga programa tano awan kayo awan daytoy nga kapintas nga programa daytoy apo nga liwliwa ken rayaw dagiti OFWs nga Ilocano iti tangatang no awan apo dagiti sponsor ko kastamat dagiti finalist. Thank you very much ket daytoy na po ti para kada kayo amin tado unay tinasawok manen. Yo, dahito yun na po, kung nakita, headphone nak, napimpintas ti headphone na. Oh yes, da kayo nga tagadupax, nakaturog kayon. Maudi po nga sunata para kada kayong isagsagot ko kada kayo amin, nga awan itilabas na. Dinggem biyag dinggem ti ibagag ay ayaten ka kasta kamet kanya dinggem tuy aso
Ilinto'y pusok nga bayag langidin, aditan naging niliw. Denggem to'y putok, putok to'y puso, aw-awagan na ka, denggem ka din ala. Umay ka to'y sibay, pusok umay payapay, tapnon maepepan, iliw ken senay. Iliwek ti karinyuni, ayat di damdamo, tinairut nga rakup abuyugan ti as-aso. Iliwek ti agep na samsam itngem tagapulog, asabayan ti ap-apro sa papiras ti bokbokot. Iliwek ti areng tila payag, umaikan o biyag ko, mailiwa ko na ikenkan. Dakayo amin na po nga. Agsaot-saotan na po. Hi to Mami Mai! Denggem ubiyag ko, denggem bagat, ay ayaten ka, kasta kamet kan. Denggem to'y asug, to'y pusuk, tamayag langidin, aditan. Denggem to'y putok, putok puso, awawagan na ka, denggem ka din ala. Umay ka to'y sibay, iliwek ti karinyuni. Kada kayo amin na po, medyo kadwa nga live ko. Dahito iti pagayam nyo titangatang, tinangbalin nga ng liwliwakin ng rayrayaw kada kayo iti dahito yung bundawan siya. Balin nga timonyo iti dahito nga kanito. Thank you very much and God bless. Agyaman kada kayo amin na po. Thank you, good night kada kayo amin na po nga taga Pilipinas. Pang-abalayan ko na ng Miel Reyes. Babaya ka kapsat!